Ekegotoka ase ewodi ebe nime y'ebunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii ase rituko ria rero omoroberio orachie gochaka okorokwa ng'a Empowerment Program oyio orengete gochia gosira ebikundi ao ao goetania emiemo korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache omoyega goikageirwe goikeranwa nabarai ao ao bakoragwa nomokonyi bw'omorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki. Gokoira rimo rioka iga ninde nabobwatani ao ao korwa ase ensemo iga. Abwo torache kogania ndake batotebie igoro ye rituko eri iga, abatotebie igoro y'aria basemeretie ase rituko eri nenchera barachie gokonyeka kobwatekana nerituko eri iga. Nabo ogochaka nerieta, otebe omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia getembe ng'a ng'aki okorokwa, naende inki keria osemeretie rituko ria rero. Origeretie ka. Ase amarieta nkorokwa Omwesimigwa Paul Mogire, inche nomoibori o Nyaribari Chache, aiga ibe nogwodi Nyanturago. Musa Nyandusi Stadium. Eri nerituko ri'obokuumi twarorire rero, naende tokwenda eserekari yaito ng'a mbuya mono naende mbuya mono for youth empowerment na ebiombe ebi iga bionsi bigochangerwa mbianya gochangerwa rinde. Eke negekone kiabeire rero. Igo tokoirania omweshimiwa oito Sahiri Chanda. Omweshimiwa bw'ogokumia, omweshimiwa bw'amagenderero, Nyasae amobeke ororo naende agenderere gokora egasi buna agokora. Omweshimiwa, tiga tokore eming'ana tore amo magega ya buna abanyaribari, buna egento ekwaretire aa negento gi'ogokumia. Egento togotebia eserekari mbuya mono especially the deputy president is coming today, buna agocha rero gochangera ebiombe ebi iga, aiga abana baminto. Baito basae mbabe committed gokora nyago na obiasara kominyokia chipigipigi chiabo, nyago na abang'ina mama mboga mbatware ebesa basomerie abana babo. Omogambi togochirania mbuya mono abanyari baria toisanegete especially ne bursary ogotoa. Ebursary yaito for the first time iga ere elifu kumi, elifu nane na elifu tatu. Eyio negento okogenda mbuya mono totanya korora nyaribari chache rinde. Nyasae atosesenie abanyaribari tiga tobekane amo. Tosapoti omochumba oito kwa vyote vile. Asante sana. Mbuya mono sana omwanche omorigereria oyo noyomo bw'obobatani b'ekiama kia UDA abwo babeire ase omositari obosio kegima ase ogotiotereria omoroberio iga na koenekia buna okorekire ase enchera y'obwororo kegima. Aye boigo ninde noyomo bw'abang'ina bakooni ching'eni korwa ase ensemo ya Nyanturago abwo barengire rituko eri iga ria rero ase ogochia gosiirwa ase oboonchoreria naende ake niga nibatotebie aria basemerete ase rituko eri nenchera baroche rituko eri iga rirache kobakonya Ase okwegendereria ase oboncherani nabo ogochaka nerieta, otebi ng'a ande ake naro riaria osemerete ase rituko eri. Ase amarieta nkorokwa Rebecca Kerubo, nabo tore iga iga eground kia Nyanturago, abaheshimiwa karibu, our deputy president, mheshimiwa wetu Chanda karibu sana. Tumefurahia sana kwa hii shughuli ya leo ase eng'encho gwakonyire abang'ina kobakora eboost bamanye ng'a ng'ai bakoenda gochia. Mheshimiwa tatebire mbuya mono ase amagenderero, naende osesenigwe naende ogenderere koba ororo. Konya abanto bao ase okonyara, naende noo tore amo rioka rioka mpaka 2027 etebe. Mbuya mono sana ande ake naye nabo ogototebia erieta na enchera oroche orache okonyekana nomoroberi igo bwe rituko ria rero, gose ande ake naro riaria osemerete ase rituko eri. Inche ase amarieta n'Edna Nyamoita, omosubati omoke ase abasubasi abang'ina iga aria Kisii Central Market. emarket ya town. Rituko ria rero nainche nabeire omogogo twakusanyekire korwa etown aria twachire ase egetii eke kia Nyantrago kwa niaba ya omweshimiwa oito Zahil Janda oyo omobunge oito iga iga ase Nyaribari Chache constituency ase okoinwa wamama wa mboga. Bono igo twaikire iga iga ase esauri yogotoinwa ninde nogosemeria ng'a omonto oyo omoke goikera rituko ria mambia ki tokoruga iga Echenchi nenyare koba ororo enene, eyio mama mboga nere aranyare kogokera korwa ase eserekari eye yaito ere ande omweshimiwa oito Janda aaria ase omokubwa oito Doctor Sam William Samoei Ruto na abaeshimiwa abande bonsi bagoika iga iga Deputy President bonsi Kindiki twasabire buna twakusanyikire iga iga ki tokoruga iga naintwe motoe omoyo tomanye ng'a Buna togendererete kobeera ase ense eye nohuduma eye yaito enke, monyare gotoinwa tonyorwe echenchi ase kera egento ase rituko ria kitogosoka. Twagokire mono naende twabakaribishire. Tiga tonyare korora obuya kitogosoka. Karibu sana, karibu naende mokore echenchi ase obogima obo. Mbuya mono. Mbuya mono sana, omwanche omorigereria, abwo negati y'abamenyi b'ensemo iga, abwo mono barengire ase ogochia gosiirwa rituko eri, na koreng'ana ne chinkwana chiabo mbare abange b'ogosemeria. Buna goetera ase rituko eri iga abange babo mbachie kogendereria obonchoreri bwabo, goetera ase rituko eri iga abange babo mbachie kogendereria ebiasara, buna enchera eyemo y'okoenekia buna bagendereirie, na begendereire ase ogosiria obotaka, na kwegendereria boigo ase okoenekia buna basirire naborokigwa babo Ase chingaki bagendererete namasomo. Iga boigo ninde noyomo bw'ababatani korwa ase afisi y'omobunge bw'ebunge ya Nyaribari Chache Omosike Zairi Janda, naende akeninganie nere achie gototebia aria asemeretie korwa ase rituko eria. Karibu sana. Mbuya mono naende mbuya mono ase amarieta nkoroku Sweet korwa Kisii Money Supermarket. Eke negekono twarorire ase omosimigwa oito Chanda agekora ntwane korora gekone ekenge buna eke gotoretera abarai Buna omovice president amo nabande, echief whip, na abanto bonsi bacha gotochangera gusii yaito, Nyaribari chache yaito egenderere. Komenta nayio intwe mama mboga togotebia abang'ina baito iga, rero nkogenda tore nebeseka tochi konyara koinwa ebiashara biaito. Ekende gia kabere, gaki baria mogochagia omweshimiwa Chanda, ere tana koiraneria ande onsi. Omweshimiwa Chanda ogerire tokoigota, abagaka bakwa ebisi, chimatress, chichiko, kera egento iga agokora. Intwe gagotoretera endagera buna abang'ina, totigatoretera endagera, gekoera enda enda nero kera egento. Intwe buna abamama twatebire omweshimiwa Chanda tosha chiparo igo ere mpaka echitare goeteka emiaka korwa nakaiborete mpaka naikire iga chitana goeteka Nyaribari chache bono togoeta twanyara koira amatoke echiro twanyara koba tokonia. Omweshimiwa oito Chanda asanti ase egekone eke gwatokoreire tiga tochangerwe buna abang'ina mbuya mono. Ase amarieta Kerosi Dennis. Korwa Kisii Market CBD, ningogeterera amo nesherehe ya rero Mheshimiwa Chanda ariganetie abageni mbali mbali. Deputy President twagokaribisha oche ase constituency yaito ya Nyaribari Chache erinde onyare gotosira buna abanyabiashara, mama mboga amo na ebiombe kulingana buna eslogan eria mwabegete entang'ani. Naende Omweshimiwa oito Sairi Chana nkomoakera tore ng'a mbuya mono ase amagenderero aria agenderete gokora ase constituency yaito ya Nyaribari Chache. Gesa Omweshimiwa Sairi Chanda asoete obisi, chipasari Nyaribari Chache chikwananwa 100%, echi kare chitarenge kwananwa, amagenderero chipara agasene korosia mpaka chiria chitari gweteka chigasene gweteka. Chindoche omweshimiwa agasene korosia, amache agasene gofacilitate abananchi ebisima, naende toroche nonya namang'ana a employment ekero arigete abanto be constituency, tatumegete bokenyomba, tabwati bokenyomba, oyo nomogambi obwa oanchete abanto bonsi, tabwati ubaguzi, tabwati upendeleo, omogambi naende togosaba ogenderere ko ogenderere gokwanera abakubwa baria ba igoro, vice president amo ne president. Bakoe enibo eisaine, onyare gokorera abanyaribari amagenderero, erinde tonyare gosuka motwe buna abanyaribari, inoro omogoko toratware buna abanyaribari, ekero amagenderero are nyaribari, omonyaribari arabete, eri nere eraye omonyaribari. Mbuya mono. Kwa, ma, kwa majina naitwa Rebecca Wanjiku Mwaura. Mimi ni mkaaji wa Kisii na ni mwanabiashara, nawakilisha wamama na ninashukuru sana mheshimiwa wetu ni kwa sababu amedhihirisha ukweli ya kwamba hana ukabila, hana ubaguzi, ukiwa wa chini ama uwe wa juu, anatusaidia kulingana na uwezo wake. Tunamshukuru ni kwa sababu tumeona akishughulikia watoto wetu kwa njia ya basari, na pia amesaidia watoto wetu wamepata makazi kidogo kidogo, tunamshukuru. Na pia tumeona akitutengenezea barabara hapa mjini mwa Kisii, na tunashukuru ni kwa sababu tunaweza kutembea hata kufanya biashara zetu. Tunasema ni asanti. Pia ametujali, ametuletea wageni waje kutuchangia katika hizi idara zetu na grupu zetu, ndio tuweze kuendelea na tuweze kuinua uchumi wa Kenya. Ase amarieta Fredrick Kenyoni, omochairman bw'ekiombe gia Kimati korwa Emarket CBD. Igo togoaka mbuya mono ase rituko ria rero ase echando atobekire ase abagaka na abang'ina ba market konya twaberete chisairoki sana tokomokia chibesa kera rituko twatandeka nonya chia kogenda nyomba chiatobora. Togosoa ase rituko ria rero ntore nomogoko ase egento ekaretire getanya koba ase obogima bwaito ase emarket aria rero ngotonyorera kende ekero togende tobeke ebinto ekero tonya koonia ekero torusie chisailok naende togoaka mbuya mono ase aba abang'ina aba market aria. Chipasari iga akorwa buya sana iga agoa kera omonto kabwate omwana naende karikire kabegete ebinto bisaine nigo agotoa 100% tabwati kenyomba tabwati bana bande bonsi ago agopakwa. Igo togochi gosaba tiga tomosabere amaya Onye gokomosaba amagenderero nagendererete, onye nendagera ekero ogosaba nabo agokoa. Onye gokomotebia amagenderero ye chipara, obeire number one, nkore nki? Etokomosabera Nyasae amosukie amatuko amange, naende engaki ende tomoiranie engaki egocha. Asante sana. Mbuya mono sana omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Getembe. Ayio negati y'amaoni gose ebi negati bi'ebirengererio bi'abamenyi korwa ase ebunge iga ya Nyaribari Chache. Abare abange bogosemeria boigo baroche ng'a rituko eri iga ndiche kobakonya ase okwegendereria ase ensemo y'oboonchoreria. Kamera gani? Alice, genda iga. Sawa. Ah, buya kegima omwancho omorigereria ogetembe bono ase entunda ende naende gose ase ensemo ende ya kabere. Aiga boigo ninde negati y'abamenyi korwa ase ebunge iga ya Nyaribari Chache. Abwo ande ake torache koigwa ng'a barabwo ogosemeria kwabo nkoroki ase rituko eri, naende ake aria baroche barache gokonyeka. Kobwatekana noborobega bwe rituko ria rero, oyio orengete gosiira abaonchoreria ao ao nebikundi egati yabo biria bi'abasae, buna enchera eyemo y'okoenekia buna begendereiri, boigo buna enchera eyemo y'okoenekia buna bagenderire gwekinia ase ensemo y'oboonchoreria. Aiga ninde noyomo bw'abamenyi boigo ore omoonchoreria ase obogatigati bw'omochie obosongo, naende inche nkogania toteebe igoro y'ogosemeria kwaye rituko ria rero. Nabo ogochaka nerieta, naende otoe omwancho omorigereria ogotembe ng'a ogosemeria kwao nkoro rituko ria rero. Ogoteemeri kwane inche ase erieta nkoruka Lucas, inche nomomenyi aria Kisii County, Kisii Town Capital noo nkoraoneria. Ogosemeri kwane atokonye chibesa tochie ko ato boost togende tomente ebiasara biaito ase eng'encho ntobwati besa. Ebinto bono biamentire, mbuya mono ase ogocha Gusii iga iga, ntogogete, ntore nomogoko ase ogocha seita. Gaki, omogambi mbuya mono ase ogocha ase engencho twakoganirie amatuko amange. Amatuko aya amange twakoganirie, gaki mbuya mono ase ogocha seita. Tokonye, egere abana baito bagende chisukuru, toragerie abana, tokonye onde bwensi oraete nere otagete omosaada, egekoera ntokoragera intwe tweka. Igo toraragere nabanto baminto bonsi. Mbuya mono ase ogocha, tokonye ebiasara. Ekero tokonye ebiasara biaito bigenderere buya mono. Kwa majina mimi naitwa Mary Nyamoita Masese kutoka Gekomu. Sisi tunampenda huyu mheshimiwa wetu Sairi Chanda sana. Tunataka atusaidie vile anaendelea kutusaidia. Mimi niko na watoto hawana wazazi, naendelea kuomba atupate pesa ili watoto waendelee kusoma. Hao watoto kwako, wako university, lakini ana, anapea sisi pesa kidogo kidogo, tunaweza kulipia hao watoto yetu kwa secondary, kwa university. Tunamuomba atusaidie. Tunapiga asanti na asanti. Mungu ambariki, ambariki maradufu kwa sababu amefika hapa kwetu. Hii Nyanturago ni yetu. Nyachae alikuwa hapa na yeye amekumbuka Nyanturago. Tunaomba utusaidie Sairi Chanda, watoto wale hawako watoto wa wazazi awasaidie. Tunaomba hiyo ayama kena akwanire omonene moseseni naende twasabire botwe ntorigerereti ntomanyete eki togochi gokora inse y'oborendi bwa Yeso Kristo omotoori oito. Amina. Na inche amarieta nkorokwa Fred Oginga Machoni, igo nkorwa egekundi gekorokwa ng'a Bosikanyu Self Help Group, egekundi ekio igo kere Bobaracho Ward, na inche igo nagokire mono omodeputy oito president Kithure Kindiki, boigo na abaisimigwa bonsi pi, omoisimigwa Osoro, Omoisimigwa Sairi Chanda, na abaisimigwa baito bonsi pi abageni korwa bomachoge, na inche igo nagokire sana, ekiagera mwachire gotosira buna ebiombe. Gesa-gesa ntwanya korora amang'ana buna aya, igo nkobairaneria ng'a mbuya mono ande onsi ase more, mosesenigwe ase erieta ria Yeso. Ande ake naye nabo ogochaka nerieta, ototebie ogosemeria kwao nkoroki magega ye rituko ria rero, naende naki orache kweroberia ase ogwekina ase obonchoreria. Ase amarieta nkorokwa Tiberius Makori, korwa ekiombe kia Bosikanywa kegotoka Bobaracho Ward, anene mono nekiombe ekenene naende kebwate mpaka ewelfare. Ase rituko ria rero togoakera omodeputy president Kithure Kindiki na omoyombi oito Sairi Chanda, togoteba ng'a mbuya mono ase okoarigania eevent eye ya rero, anene mono gocha gotosira intwe buna ebikundi, naende toitabire, togoteba ng'a ase rituko ria rero ntobe abaya, ntobange eraini, nitoganye tochokwe. Erinde naende ntotebe asanti, naende genderera gokonya abanto iga abaesimigwa baito. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Getembe korwa iga ase egetii kia Nyantrago ekegotoka ase eward ya Ibeno ime y'ebunge ya Nyaribari Chache ase ekaunti ya Kisii. Abwo negati y'abamenyi b'ensemo iga abwo twanyare koba togosangana barabwo. Abwo abange babo bakwanire igoro y'ogosemeria kwabo ase rituko eri. Ase abange babo banyare koba bakogokera egetambokero ki'omobunge bw'ensemo iga Mosike Zairi Janda ase okoroberia na koangoyia omoroberio onga buna oiga oyorengete gochia kobakonya ase ogwekinia. Ase abange babo banyare koba bagoteba buna babeire bagochandeka ase egeka egetambe amo na ase ogotwara amadeni ayio anyare koba gakobairania magega ase obonchoreria, na bagokera egetambo keria boigo ki'egati y'abarai goikerana ase ensemo iga. Ase boigo bagokere egati y'amagenderero ayanyare koba gagoikeranigwa nomobunge bw'ensemo iga Omosike Zairi Janda. Gokonyarete omwancho omorigereria bw'egeteseni kia Getembe nkeri ng'a omoroberio onga buna oiga Bogosiira ebikundi ao ao, bogosiira amagacho ye chikanisa, bogosiira chinsemo ao ao na mono ase ogokenekia buna abamenyi b'ense ya Kenya banyare koba bagokonyeka. Moroberi iga nigo onyare koba gogokoreka ase amatuko a bwango iga ase orogongo rwa Gusii. Abwo ase ritang'ani twayorwa gokoreka ase ebunge ya Kitutu Chache North ase ekaunti ya Kisii, ebunge ekoragwa nomosike Japheth Mokaya Nyakundi ase abana abarebe iga banyare koba banyarete koba bagoikerana Aase bachangerete chikanisa ao ao ase boigo omoroberi iga okoregete ase ensemo ya South Mugirango ime y'ebunge ya gose ase ebunge ya South Mugirango ase ekaunti ya Kisii ase bene ebikundi ao ao bianyare koba bigosirwa boigo egiaeta inse y'oboraai bwaye omosike Silvano Sosoro ne rituko ria rero korwa ase ebunge iga ya Nyaribari Chache ase ekaunti ya Kisii ase boigo omoroberi iga orache kogenderera boigo ase chinsemo ao ao ase ekaunti iga boigo nonye nase ekaunti ya Nyamira. Ayio negati yare togendererete okobwateria omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Getembe Na ase oboang'e kegima ntochie gokomanyia ase rituko rigima buna aragenderere gwateka korwa ase ensemo iga, chinkwana chi'abarai korwa ase ensemo eye abanyare koba bagoikerana, chinkwana chi'abamenyi, boigo egati y'ayande ayio toragenderere gokobwateria. Genderera kobwatia emeroberio y'egetaseni kia Getembe eyemo ase eyemo korwa ase egetii ekeiga kia Nyanturago, na togokoenekeria buna rituko ria rero nochie konyarora onsi, nochie konyaenekia onsi, na nochie konyora keria kera ekemo kerachie koenekigwa ase ensemo iga. Korwa botere egetaseni kia Getembe Ritere nengorokwa Daniel Ontiri. Asante sana, wapigie ma DJ wetu makofi mazuri. Wapendwa wetu wa vyombo, mko sawa? Basi nafurahi kwa sababu ya vile ambavyo tunaendelea. Nashukuru sana kwa sababu wasanii wenzangu washaingia pia, alafu antubwate nechikwaya ntubwate abang'ina bang'ina mpaka boda boda mpaka nonayo ntigerereti kuno imore nere mote yakiburi gwatoboire. Mokune naye onye tari goita batigana ndere kwana oria oino mote akibori gwatoboire mote itware okwegena mote akibori aye gwatoboire mokune motabobore mokune high five mote bitoboa pi abasacha barabwo mbari gokwana aye tata rende esimi kuno oimore nere motebi aki gwatoboire basi ninaliviwa hivi napompasha makush makubamba mumanyete bano makubamba mubekere chingobi makubamba omwana ono nare okoing'a nze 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 mwanya kogwegenda ekio kikyo kyo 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 ndori okuna ndori gokuna basi naliviwa hivi makush tengenezea makubamba hii microphone na, naliviwa hivi hawa wapendwa wenye wako hapa ni wazuri lakini kama kuna uwezekano wa kuweza kuketi kama wale wamama wamesimama Otiso, pale. Otiso. Yes. Huu ni mkutano wa karibu 5 Kisiland. Yes. Na unajua tunapoenda hii mikutano enchera abantu bagoichora. Ne, ne, ne. Na ari omaete torikonyora zairi karo mono. Ya, ya. Bono oga zairi Ya. nomaete abantu bagocha baba. Ah, na abange mono. Naende manya kwabateire ng'o deputy president nerera. Nero nchera ere gocha. Ebatendeine. Mware gwancha mosuke moichoria amabagaya gati amoikaranse. Naende toikaranse enchera eri tokora ikaransa mbora momanyete enchera eri yaito. Kero togoeta twaeta bwango tekoba buya. Aba tore chiema isiko. Kaindi Bwango toichorie ikaransa. getiga because ngoikeire ichore etani. Osinyuko, Toete moina osinyuko rigiri bana. twesipi. Toichore magari toikaransa bari toteneine. Yes. Kindly. Muna aba bare iga aba bare Omanyete gati yao. mbuya ekero ebicha egwakuna aroro abanto mbarenga tobwate aa. Igo. Toikaranse kindly, ushers nisaidie na musiharas mtu yoyote. Abanto abaga bonsi pi na abe serikali enene ere buya gose ere bobe? Ere buya. Aya tisokoratiga gokwana korora abanto abaga abatomire. Yaya bagogete bobe. Eye ne serikali ime. Aba na abanto ba Chanda. Abanto bagoteba ng'a Chanda two term. Nkorora iga barimo goteba two term, two term, two term, two term, kila mtu two term. Ebiri bieto. Kumbe iko ndani ya serikali kabisa. Abanyomba ime tata. Abanyomba ime. Emo amorang'aine. Gose na kabesa torigereti tombi. Iko ne serikali ime. Chanda bieka. Na Ruto oye. Bari ba Ruto beka igandore. Ahangusi. Aria se togotianeru ng'a toti totiri tobekerwa amatiritiri. Emotebete ne serikali ime taribo. Mbekere iga bari bagoteba two term, two term, two term, two term abang'ina iriria tabosa igo. Thank you. Thank you. Akibori no nabanto abaya. Njera narore abanchu bari bagoikaransa akibori narore ng'a mwebangete. Kindly toikaranse omaete ashur. Nkwara chimic chia omonene bwense chigotestigwa. Sawa sawa, kutokona goikaransa tuketi kidogo, bona tokwenda live we TV bono bono iga. Itakuwa mambo mzuri sana. So mtatulia, wale wa kuambia watu waketi tuketi, wale tuko nje ya hema tafadhali tuingie ndani tuketi, manake tunahitaji. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. Ambia watu ushers waingishe watu watoke nje huko waingie Thank you. ndani. Karibu. Thank you, karibu sana. Bona tuli live ase TV. Moko mokorora mokoroko mokoiga sichidakika chisatu. Tuko katika live kwa runinga. Ziko mingi lakini pia kuna hii yetu ya Citizen. Karibuni brother. So tuendelee bro. Okay. Akitusigino makush. Akisigino basi takuwa ready. Check. Abantu bamitumbora mwaigu ng'omogeni gagocha mwamorokia. Reels. Ogosegeta. Reels. Gakorwa egento orwa egento gechieto. Reels uko ready? Reels abang'ina bogotera nkore banchete. Ogotera nkore abang'ina aba banchete. Ogotera nkore gwotiso kogoteba ng'a goikebe echange. Goikebe tofauti taribo. Barenga banchete goikebe echange. Otiso. Otiso ntagete origereria iga naende nkwaneri Sara mono. Namokwaniri. Omanyete gose- Iga ngonte ng'a gogokora. Ng'okorete ire egento getarusia ase deputy president. Basi igo goika tobwene. Igo. Reels uko ready hapo? Nobwate change yotiso. Mbekere egera abantu bari abamoikaransa ng'akere bari bare baega chinkobi bachire. Na abantu abaya bono ikaransa. Bono toikaransa, bono toikaransa. Mtu asidisturb watu wangu tafadhali. Nahitaji watu wangu wakae sasa. Nahitaji watu wangu wakae. Chris utaniambia ukiwa tayari. Hapa tunaenda live, wacha watu wajue kwamba Kisii tunashirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba maendeleo inaenea kote. Manake hata Nyaribari chache iko ndani ya Kenya. Ama si namna hiyo? Namna hiyo si namna hiyo? Wale wanasema Nyaribari chache pia ni Kenya, weka mkono hapa. Wale wanasema Nyaribari chache bado ni Kenya, asante sana, jipigie makofi. Tuendelee kuketi tafadhali. Tuketi. Marije, are you ready? Oh, okwana babe. E change. Aya DJ bwatoka bwatoka bwatoka. Wekebe tofauti. Karake kubigwaza kaye kikaro. Weka bichange akibochi. DJ, DJ shika, DJ shika. Bangina abatari koro kubatagete. Imukia maboko abere igoro. Imukia maboko abere igoro buya. Madije tush. Unajua watu hawaelewi. Epara eyo monene oito Nyaribari aiga egune serikali enene njakabeiro erami. Eserikali njaeteti. Eichebe erami. Chikilomita zaidi ya 70. Echenchi nera goseteiyo. Echenchi yong'oretire tari Zairi Janda. Barenga bagoteba ng'a Zairi Janda mara mbili tena, mara mbili tena. Alo, ntake tonkwanire yo mino motebi ng'a alo. Tinyigweti buya teba ng'a alo. Alo. Lami tunayo hatuna. Ntake temukwane muna abantu ba Mombasa maate mwateba ng'a tunayo. Lami tunayo hatuna. Yakere chinkobi ino nabanto abaya. Ma DJ. Yeah. Hawa ni watu wanapenda Bunyakoni Kirwanda. Omoika bwa omosiki taribo. Mbarenga babwate omoika bwa omosiki iga. Abang'ina bare abaya gaki mheshimiwa Jando ogocha mong'inyori motebi bang'ina aba mbaruga abatabwati machani. Bang'ina aba mbaruga abatabwati agasukari. Bang'ina aba mbaruga abatabwati amatumbo. Ere buya gose ere bobe? Igo tobeke omoika bwa omosiki. Imokia amaboko igoro buya bono mwensi. Moriji! Omanyete okonyegera egobidi otenga. Eh, karaimoka karaimoka ino bari more nsanchu gocha. Imoka mocha nabo ndahe omonto kende bono iga. Karatenena moranyegera! Nipatie sauti ya muziki tafadhali. Oyo akorete amasoesi korwa moisonde akibori oyo oire. Oyo oyo namasoesi akorete korwa moisonde tomo. Oyo oetire. Aya oyo opikiri akibori oyo opikiri. Motagotera. Indoche bang'ina bagotenga abang'ina bachanda barairiria tabosaigo barairiria tabosaigo aya bekerega mbekerega mbekerega mwensi pi mwensi pi tutambekaiga bekaiga. Are you ready to sing? Beka igoro iga beka igoro iga beka kera omonto iga. Abang'ina mbekere igoro buya kabisa iga etibi tore beka iga twende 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 twende. Omanyete mwana komanyanga omweshimiwa osoira beka igoro chinkobi chinkobi chi chi chi. Mheshimiwa ameingia bang'ina iririata omweshimiwa osoire mutakuimukia maboko chinkobi chinkobi. Aya! DJ, DJ, DJ. Abantu abankweba baranse baikaransete. Ng'a bachire kwoyia omogambi. Ntagete ombekere ogotera gwa Ashur Damsela. Ashur Damsela mbio mbio. Service providers tafadhali mnahitajika hapa. Service providers mnahitajika hapa tafadhali. Studio weka muziki tafadhali DJ. David tafadhali. Muyabale. Weka Enyangi twale koria. Nyachanda twale koria. Omugambi twale koria. Omugambi twale koria. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Tochenge tokure kurerane baba. Tochenge tokure kurerane baba. Inyangi nderere. Towake ntwe dance. Madije, madije kidogo. Haya, abang'ina bono tosuke iga etibi togochi live toikaranse nse bono. Bari moteneine ase abande baikaranse tosuka maega. Entagete korora omonto kera omonto oikaranse nse kindly. Kera omonto aikaranse nse Bari tole maega toikaranse kiagera abantu na bange bagocha. Tukae chini. Tafadhali nisaidie hii mic imeanza kuninyonga. Maflo, mic imeanza kuninyonga tafadhali. Sean. Sean. Ano ba? Maria bageni. Cheko kubenson shagaka Maria chana. Eh, no, kaga. Haya toyo. Toto nayo oragokana ng'a tigiyo. Hakuna hakuna. Ndio toto. Ndiyo. Yani sarasa nyara. Thank you very much abantu baito banyari bari chache karaka chinkobi bosaigo ebiri byatombiro etwateba gotogokora iga togoteba janda two term taribo bekerega bari bagotanga janda two term bekaiga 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 bari bagoteba ruto two term bekaiga nande ndore bya kabisa biamono yakere chinkobi ashur dam sela madi DJ let it go. One, two. Karaka nyaki. Abang'ina mbuya more. Mwanje tomo ino. Gotengia mareko. Iga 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 iga. Tinango torore. Tin motebe terena. Inu kiraigo, kiraigo. Sawa. DJ chaki bono. Iriria tango baba. Umugambi aho kunikende. Ano mutumia DJ. Insense. DJ insense. Dr. B on these, ladies and gentlemen. Tenga mpaka nse tusiye ito nyegera mpaka nse tusiye ito tenga mpaka nse tusiye ito nyegera mpaka nse tusiye ito yesao tosese nire tusiye ito tokwata omulembe seito tusiye ito yesao tosese nire tusiye ito tokwata omulembe seito tusiye ito mbura yatwa bimeri byamera bana baito basoma matemu baheta mbura yatwa bimeri byamera bana baito tusiye ito tegera mpaka nse tusiye ito tenga mpaka nse tusiye ito tegera mpaka nse tusiye ito tenga mpaka nse tusiye ito tegera mpaka nse tusiye ito tenga mpaka nse tusiye ito tegera mpaka nse tusiye ito chingongo yenye chagusi no mulembe chingongo yenye chagusi no banchani kirali tukolyo mwaka no mulembe barayi baitogusi no banchani bugirango bungetutu nyaribari nabubasi bumachoge nabunchari kusiya ito nyegera mpaka nse kusiya ito tenga mpaka nse kusiya ito nyegera mpaka nse kusiya ito tenga mpaka nse kusiya ito nyegera mpaka nse. Abanto baminto, mwanchete Zairi Janda? Nkomamore etamu ya kabere, nkomamore etamu ya kabere, beka iga, beka iga arore, araki Zairi iga, abang'ina iriata, Zairi tutam. Ashur, hawa tunauliza juu ya janda mbabwati option bukabanyene mbamwete kwanza abang'ina aba nkona kobatebere kimogochi gokora riringa kitwateba bekaiga kabeke ndori komota ikende bekaiga ebyara mbibere ye bekaiga naye kora bashur nakorire etwateba tu tutam tu bia mono sana bari toteneine sukama ega akabang'ina babara bonse basoiga security nisaidia watu wote waingie hivi wakae pale nyuma sitaki kuona watu karibu na vipasa sauti tafadhali kila mtu mwenye ako pale amesimama aingie huku Akush. Yes. Ah, unaona hawa wazee kama kwa sababu hawezi sima, hawezi kaa. Wasonge nyuma. Wasonge nyuma kidogo. Kina Hawa mama mama waingie pale wenyewe hapa wakae. Waingie huko ili waweze kuketi. Se security watanisaidia kuwasongesha nyuma kidogo bontonde bwensi ole maega yema onye gwanchete mheshimiwa Said Janda naende gwanchete serikali yaito ya Kenya samagenderero ronga maega arie se togokorora nari none kero omono omokonyi bwa omonene bwensa gocha togoteba ng'a abang'ina aba mbabwente kobangu enamba yarorekana ebuchete nari akobeka okoboko gochie omouko ime kabisa Iga bagaka abaito bateneine barobairane maega basuke maega mbuya mono akera bari chinkobi baigure by the nyari bari abantu nabaya Ekero abang'ina bari bagocha baikaransa. ashur aye nani otiso ntagetorora buna abagaka bari bara abamasikani yani buna baigwa abang'ina ngosoa bari baikaranse bachakire gosuka abang'ina bari buna twateba abasoe baikaranse bachakire gosoa baikaranse That's good. So good. Bono madj hawa hapa tu ni entertainment vile wageni wanakuja dakika kama kumi wageni watakuwa wanaanza kuingia nipe entertainment kidogo alafu dan hassan kuwa tayari utafuatwa na momanyete omosayansi tigakoega abana besukuru ekeene more igo mumanyete amagaka aya gangaire atige koega abana besukuru bari bagoteba ng'ebe botebebe bo aya mumanyete omomura narokorokwa echampioni abana moigwere ah, muko sawa jipigie makofi jipigie makofi dan hassan tafadhali dan, Dan hassan Hassan. haraka haraka dan hassan saizi si ndio time unapeana muziki marija nipe muziki kawaida kabla dan hassan aingie weka igoro weka maboko abere igoro mwensirende rero gotwateba tokogoka paka none ekero bari omwete ne chibicha tokona kobatumira kobarendega igoro bakumeti ng'eye ngusie emeka megeteiga beka maboko abere igoro buya ntobwatie nyimbo togotarera oyo janda weka juu vizuri madije twende kazi mikono mbili mikono mbili piga akachinko bibuya akachinko bibuya ebiriria tomomente gatiebwe enatakandora chinkobi chia igoro nari ndamanya notore naino echia igoro Eh. Hits me. Mwareko monyango nomwiriria aterabwe ai Toirwe nyimbo ntarere Tera Ndekera okoboko okomo igoro iga okomo gwoka Beka iga kabisa iga kabisa iga okomo gwoka Yes omomura oyo noyo seina oyo nomonyaribari komuraigwa agotera egesongo eki na ekianyaribari aa ntoigwanaine barenga baigwete omomura oyo nyakobi atotereri kabisa madije let go kangondora abantu bagoteba ng'a zairi chanda naende ikomi abang'ina mbara nkangondore bari banchete zairi chanda tiga kere etaya yoke etaya yokire nyaribari tupe sauti. Tigakera etaya yoke mosunte ngochao. Sound yaiko sawa. Tuchakiri ogotero kuntu kumaithia bang'ina. Turatena tutere twensi bono ogotero kwamo. Tubekere. Ma DJ dan dan nyimbo ma DJ kidogo tu bang'ina bagase gotera konde gwensi na kobo gwasagero mbagotenena muna baikaranse getwe bangete tochiete minus taribo. Bono Bono, nabo togosuka dan igo igo igo. dan asinini kaki aba abantu bari abasacha bari baminto mwensi episu kamaye gake abantu bari moina abaikaranse gose toikaranse nemo chikorereka nebiche muna abantu twe bangete kiagara nimaite twenstora nebiombe bigo chigokonyurero. So kindly either toikaranse nse gose tosukake aba bare sika bonsi basoime ekina kikegera tenga totarachaka abang'ina mbare batene inari nabatebe chindege echi chiachire abanene bachire tokonye toikaransa itakuwa sawa. Kindly security nisaidie watu wakae chini sasa. Watu wote wako nyuma ya hema waondoe pale waingie wakae. Danasan kwa haraka tafadhali. Wimbo. Tigakera etaya yoke mosunte ngochaore mosunte bwese omonene omonene ataracha. Rosa chitaya twensi Rosa chitaya baminto mochiro siendo koiroka. Tera mune kwaya twensi pi. Gocha kwaye ngange kore kera etaya yoke. Abang'ina bara bamaete amatera aya nara amatera banchete ribaokina. Waheshimiwa wetu karibuni. Nonyabange mbasundoka bakwanga wanchenchiri kwegena waitontobeke seira yokoirana. Rose chitaya chioke chiokire. Rose chitaya amaboko igoro iga. Mochiro siendo koiroka gocha kwaye ngange kore Thank you. kera. Thank you Mori Jane. Asante sana. Akira Dan Hassan Chinko bichingia. Asanti nkobasaba ase amasikani ntobaisa kogenda gochiarisa endege tokira ase tokirete erinde omogeni ogoika anyare koba kagocha ase tore tong'e kobwaterana nere. Tukiendelea kuwakaribisha wageni wetu, tafadhali tutulie penye tuko kwa sababu ya kiusalama. Alafu Sara, tusianze kwenda pale juu kwa heshima tafadhali. Asante Sara, nataka uambie leo wataona ndege kama hizi 12 hapa. Ni Igo ukweli. monya gostoka ngocha chirabi bakie bingocha bire binge. Asante, karibu tena sana msaidizi katika afisi za Mheshimiwa Rais. Ng'ayebiriria tobyo mageni bire. DJ Latido. DJ. DJ twende kazi tukimkaribisha Mheshimiwa Faruk. Tupe sauti ya muziki tafadhali. Tupe sauti ya muziki Maflo. Wewe wewe wewe. Babji. Hey. Itae ya muliro toe. Itae ya muliro toe. Igo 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 igo. Igo. Igo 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 igo. Igo. Ichubu na mure igo. Igo. Royce esipesi. Igo. Oyo no sayansi. Igo. No No mocho mocho kiko. kiko. Bono ite dansi. Igo. Igo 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 igo. Igo. Igo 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 igo. Igo. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono Kiko batebie. Mukanya noni mora, mukanya noni ye, mukanya noni mora, mukanya noni ye. Takomo morongi omori welitoke. Otakomo morongi omori welitoke. Eh, mori welitoke noro naro muya. Omori welitoke noro naro muya. Eh, kulera kulera ke mutomo gaisaya. Kulera kulera ke mutomo gaisaya. Ke mutomo gaisaya gatielio moro bogesacha. Ke mutomo gaisaya gatielio moro bogesacha. Tielio moro bogesacha na lero chonita ko. Tielio moro bogesacha na lero chonita koboria. Na lero chonita koboria. Ni nyama ya chumapili. Na lero chonita koboria. Ni nyama ya chumapili. Wapi nuru wewe? Weka mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Hivi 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 hivi. Inyanginero yagerire. Inyanginero yagerire. Abageni bagerire. Abageni bagerire. Inyanginero yagerire. Inyanginero yagerire. Abageni bagerire. Abageni bagerire. Wapi nduru? Tuende chini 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 chini. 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 Abangina totere. Mutakoiririata. Haya, tujaribu mabega kila mtu hivi. Mabega tu. Mabega tu. Bosi bosi mabega tu. Yes. Yes. Mabega. Omosori. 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 Abangina mutakoiririata. Abana b'omugaka Chanjaga china chibayete. Chanjaga maguru mboyeka. Chanjaga maguru minene. Chanjaga abana b'omugaka. Chanjaga china chibayete. Usiende nyuma sana mutaanguka. Chanjaga Abana b'omugaka china chibayete. Maguru mboyeka. Maguru minene. Abana b'omugaka Chanjaga china chibayete. Chanjaga Maguru mboyeka. Chanjaga Maguru minene. Chanjaga DJ shika shika shika. Yeah. Chanjaga Marije ngoja imobogete abantu banyari barichache imobogete ndekere goro muyaiga etwateba chitamu nirenga tulisema wale wa tutam weka hivi tutam kila mtu tutam tutam asante sana Marije I am into shika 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 DJ shika wapi nduru ya Otisa wewe ake ngobya nyako wakabeka igama korro koboko iga weka weka amaboko igoro buya weka igoro buya igoro buya Otiso, Otiso, wacha waanze vizuri. Hii kelele si ya tutam. DJ. Hii kelele si ya tutam. Kama ni tutam weka vizuri hivi. Kama ni tutam weka vizuri hivi. Haya, sikiza, tukiwa hivyo waheshimiwa, kidogo tu waheshimiwa, wacha niwaletee msanii mkubwa anayeitwa MC Migi, a champion. Madije, twende kazi. Dr. B on these, ladies and gentlemen. Elineli raja ondegane Haya, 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 haya. Migi finally emeino party tunge Panya ekinegetinge ekinegetinge nke mwago murondo Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge kya mwabo murundo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge, ekinegetinge kya mwabo murundo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge kya mwabo murundo. Oya ye, ekinegetinge, eyunebete, eyunebete ya mwabe kiara. Oya ye, eyunebete, eyunebete ya mwabe kiara. Oya ye, eyunebete. Tenga, tenga, tenga. Eyunebete ya mwabe kiara. Nyegeria mariko. Nyegeria DJ. Hello. Hekizekeli nande nakorire ki? Ntwarwara na kabaga ke zairo chire n'ebintu mwakire chinkobi chichietarara kingoteba zaire mwateba zaire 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 janda janda mwakire chinkobi chichieto. Haya, asante sana. Hey, hey. Leo mumekuja kwa fujo kufuliza mjumbe. Hapana, leo niko na watu ya kufulizwa, si ndio? Asante sana Biamore, Biamore naende, wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Hey, biamono sana. Bas, leo niko na furaha sana kwa sababu niko na wageni ambao wamekuja kututembelea, si ndio? Kabla niseme, wacha tufanye masabo, si ndio? Haya, tuko na pasta wapi? Pasta Murwabe. Haya, wapi pasta? Nani yuko hapa? Wapi pasta mwingine? Nani atatufanyia masabo? Omongine oyo mo ache atosabere. Pasta ndio huyo mheshimiwa. Tunaye pasta hapa. Okay. Haya, omongine oyo mo atosabere. Abangina gaki. Injo sabe. Saba ekigusi. Tosabe motongi tata Nyasaye mbuya mono ekiagwa twancheitwe ekire mambi aria rituko ase amagima aito ase eng'encho yogocha kwariania omonto chando gosira ebiombe biaito bantu agwetigire amo naintwe omoranda omonene ekero ase rituko rigima goika enyangi eyari ase obuya bwa Yesu Kristo omotoria. Haya, sasa wacha tupatie ndugu yetu pasta aweze kusema pia maombi kidogo. Basi tuombe. Baba wetu aliye juu mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante wa wageni wote wamefika uwanja huu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya serikali yetu ya Kenya. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu fanya kazi nzuri. Mungu wetu, leo ni siku ambayo tumekuja pamoja kama serikali ya Kenya. Tunaomba kwamba Mungu wetu uendelee kuongoza serikali ya Kenya katika jina la Yesu. Leo viongozi wetu wamefika hapa, wamekuja ili wapate kuongoza vijana na wamama wote. Asante sana kwa sababu ya msaidizi wa kiongozi wetu wa serikali Kindiki Kithure, na muweka kwa mikono yako Mungu wetu, na ukamuongoze Mungu wetu, ukampatie hekima Mungu wetu, ukampatie nguvu. Baba wetu, muumbaji wetu, asante kwa yote. Wote wale ambao wamekaa hapa, najua leo watabarikiwa, najua leo wataongozwa, najua viongozi wote wa Kenya wamefika hapa, wataona mkono yako Yesu, katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Asante sana ndugu yetu pasta. Bas sasa mimi niko na jambo moja. Jambo ya kwanza, nawataka kushukuru kwa kufika hapa nyinyi wote. Leo mumekuja hapa kutusaidia tukaribishe wageni. Na hawa wageni wengi wamekuja ni marafiki zangu wa dhati ambao tunafanya kazi na hao katika bunge la taifa. Leo nataka niwatangazie tuko na ndugu yetu His Excellency Deputy President ambaye ako njiani anakuja, Profesa nani? Kithure. Leo tuko na wageni chungu mzima ambao mtaona hapa. Tuko na ndugu yangu anaitwa Faruk Kibet. Makofi kwa Faruk Kibet. Tuko na ndugu yetu kutoka Kericho, Senator anaitwa nani? Aaron, Aaron Cheruiyot. Tumpigie makofi seneta wetu wa na majority leader katika Senate. Pia tuko na ndugu yetu, mtoto wetu, ndugu yangu, rafiki yangu Silvanus. Ah, ah. Simusikie Silvanus Okioma, huyo ni ule ni mwingine. Silvanus, Silvanus nani? Tumpigie makofi ndugu yetu Silvanus Osoro. Tuko na ndugu yetu jirani yetu kutoka hapa kwa kona Nyaribari Masaba, Mheshimiwa Daktari Daktari nani? Daktari Manduku tuko na yeye. Tuko na mama wetu, rafiki yetu, jirani yetu kutoka Nyambira Women Rep, Mheshimiwa Jerusha, tumpigie makofi. Tuko na dada yetu, mtoto wetu anaitwa Esi Ekenyuri. Tuko na ndugu yangu, rafiki yangu kutoka Trans Nzoia, Senator Alan Chesang, tumpigie makofi. Pia tuko na dada yetu Women Rep kutoka Trans Nzoia anaitwa Lilian, tumpigie makofi. Sioi, hii makofi haitoshi, hii makofi muweke ya sawa sawa. Tupigie mheshimiwa Lilian Sioi makofi kabisa, hey, ya kukaribisha wageni. Sasa pia tuko na jirani yetu mheshimiwa kutoka hapa chini Migori, anaitwa Fatuma Full Network. Tumpigie makofi women rep wetu wa Migori County. Tunaelewana? Haya, sasa niko na ndugu yangu jirani, rafiki wa karibu, anaitwa kutoka Nyamira West Mogirango, anaitwa Mheshimiwa Steve Mogaka, tumpigie makofi. Sasa niko na mama wetu wa mwisho, ndo nilitaka nimlete Omong'ina, mama mama yetu wa kaunti hii. Hey, relax, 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 relax. Mama wetu Mheshimiwa Honorable Doris Donya, tumpigie makofi. Hey. Na pia tuko na ndugu yetu ambaye Rais William Ruto amempatia kazi hivi juzi huko Ikulu, ndugu yetu Mheshimiwa Matoke ako hapa na sisi. Sasa nataka tukimbize hii program haraka upesi. Kwanza kabisa nataka niwashukuru watu wa Nyaribari Chache kwa tukaribishia wageni. Leo hii tumekuja kwa hafla ya kusaidia mambo ya Ebiombe. Serikali yetu ya UDA mnakumbuka ilisema kwamba inafanya mambo inaitwa bottom bottom. Hebu tuende chini kwenda juu. Bottom bottom ya kusaidia watu kutoka chini wapate pesa wajisaidie katika maisha yao, si ni kweli? Kwa hivyo leo sitasema sana, leo ni siku ya wageni. Kwa hivyo sasa nataka nimkaribishe ndugu yangu Faruk Kibet, mumpigie makofi na uweke mziki kabisa, tumkaribishe Faruk Kibet. Haya, watu ya sehemu hii, God is good and all the time. Muko sawa? Wapi sijasikia nduru ya Zaire hapa? Unajua hawa viongozi wamewacha kazi yao ili waje wainue maisha ya chini kwenda juu. Hiyo mambo ni sawa, si sawa? Nyinyi mmefurahi kwa kushirikisha viongozi hapa. Kuna wale wanatuambia Nairobi kwamba tusirudi mashinani. Nyinyi watu hapa mnawaambia nini? Washindwe? Hebu tuseme wasikie mpaka Nairobi, washinde wasishindwe? Jambo la pili nataka kusema ni vizuri kuinua jamii, na mimi nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Zairi kwa sababu yeye kila na wakati anajali masilahi ya watu ya chini. Ndio maana sisi tumewacha kazi zetu ili tuje tusimame na nyinyi muweze kufaulu, na kwa sababu njia ya kufaulu ni kushikana kuwa kitu kimoja, tuwe watu wa moja. Kuna wale wanatabiri maneno ambayo isiyofaa katika Kenya. Wengine wanasema eti wao wakishashiba, watu hapo sehemu hii Nyaribari wameshiba. Hawa tunawaambia namna gani? Washindwe, sio? Na leo tumekuja kufanya kazi ambayo itainua mkaaji wa hapa. Jambo ambalo lazima tuseme na tuambie watu wetu, ni vizuri muweze kujirejesta na maneno ya SHA, kwa sababu wale watu wanapinga mambo ya SHA kila wakati ni wale mfuko yao iko sawa sawa. Sisi tunataka kuhimiza wamama, vijana, kwa kila mtu kwamba ni vizuri uweze kuwa na kati ambayo itakusaidia wakati hata ukikohoa usiende mbali. Hawa wa jamaa ambaye wanajiita wapinzani wa serikali hawana la kupatia wananchi, na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuincite watu, yeye anatabiri mambo ya vita. Mimi hapa leo nataka kuuliza wakaaji wa hapa, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP. Nyinyi mnasema washindwe ama wakae? Jambo yangu ya mwisho, kwa sababu wageni ni wengi na ni marafiki wa Zair. Wewe Zair utatuita function ambaye ni yako, na kwa sababu hii kikundi yako mzuri, watu hapa Nyaribari, watu ambaye mtakuwa na msimamo, mimi Mheshimiwa Zair nataka kuwapatia hao wangwana shilingi 1,000,000 kuja kuunga kazi yako. Nyaribari oye! Nyinyi mnasema wale watu wameenda kuchokoza majirani wetu kule Tanzania. Sisi tunawaambia hao washindwe, washindwe wasishindwe. Wale watu badala ya kuja kusaidia watu hapa Kenya wanachukua ile bad manners yao kwenda huko, na wameanzisha chama ambaye inaitwa Don't Care Party, sijui inaitwa CP ama SIP ama nini, I don't even understand these characters. Lakini nyinyi watu ya Nyaribari mnasema tutembee pamoja. Wapi ishara ya kutembea pamoja sehemu hii? Zaira aende mbele ama arudi nyuma? Aunganishe Kenya. Nyinyi watu ya Nyaribari mnaunganisha Kenya. Hebu tufanye namna hii kila mtu. Nikifanya hivi na nyinyi mnafanya hivyo. Hebu tuseme mnapenda kuunganisha Kenya. Ni sawa si sawa? Tuendelee mbele. Turudi tena Nyaribari. Sasa mimi najua Osoro yuko hapa na nimemuuliza Osoro atembee na Wakenya wengine. Sisi tutarudi tufanye kazi hapa Nyaribari na tutafanya kazi ya ukweli. Na mwisho nataka kuuliza ule wabunge hawa wakienda bunge wachunguze mwenzao ambaye anajitia kamba, anaenda na girlfriend yake, akishakosa kumlipa deni, sijui alikula dawa gani, anakimbia mpaka hospitali. Tuambie hawa shetani afanye nini? Asanteni sana, nirudi hapa Nyaribari tena, mtanikaribisha nije nifanye kazi na nyinyi? Inatosha haitoshi? Wapi vikelekele ya viongozi hapa? Sasa nitaita mwenzangu aje aendeshe kipindi, kwa sababu wewe uje uendeshe, utaita nani wa pili? Haya, sawa, ndugu yetu Faruk, tumpigie makofi kabisa watu wa Nyaribari Chache. Asante sana. Sasa wacha nimuite ndugu yangu Silvanus Osoro. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua huyu Osoro ako na madharau. Huyu jamaa ako na madharau sana. Unajua huyu no Mugirango na nche no Nyaribari. DJ, weka hapa tujue msemo haraka upesi, one minute. Ingie. Hey, DJ, twende. Twende. Hey, Mugirango umeshinda. Aya, ng'aki mbuya more, mbuya more naende nkwani yangonya kondoche koruma egari eh osoro na kwaka nabong'aniga abante bagochi banchegia bateba ng'osoro are omobe ng'osoro agochega ng'osoro agoita abanto gaki buna okondigereria inche ning'ite nonye na eumbu nonye na engi ninyare kobata yaya tinkonyara bono etwachira kobakwania mwatokaribishire mwatwancheire etwachire gakobakwania etwachire gakobakwanera etwachire gagotiga chibesa onye mwanchete ebesa sawa inche ning'anchete ebesa ng'igwete iga mwanchete besa inche ande onsi ase ngochia ande onsi ase ngochia onye besa teiyo inche ndiri abwo ekiagera obogima obo tata otabwati besa ogochaywa bobe gose bara baminto yaani obogima obo riria otabwati kende mobuko ogochaywa nonya na amakanga estage akogochaya kogosoa ematatu gwachaywa kogosoa ase epikipiki gwachaywa ekero otabwati besa riria obwate ebe nonya na abangwana aba babegete chiuniform iga ekero otabwati besa akogosaba ekebande ogosaba kera egento riria obwate kende agokwoboa gose bara baminto naki ng'anchere gotebia abanto inche ande onsi ase ebesa ere ande onsi ase ebesa ere ande onsi ase ebesa ere ande onsi ase esomoni ere inwe moro ase ebesa ere inwe moro Zaire omojumbe oino omong'aini Zaire rero neba twacha igaa nimanyete nkoigure ekegusii neba twacha igaa amang'ana ya emechango togokora omochango echie ekeombe na echie ekeombe lakini nchire abanto bakogania ekero ba kei tata nki eke aya aba mbarabi aba mwamanyire egento nakwana nki natagete gokwana enamini iga chiri chigotigara goakana echitenti echi ibere tari igo aria ande na inche rero nonda ncho ncho omaete maata aria nche nkoba momaete naki nkobanga abanto maata aria nche nkobanga abanto proper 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 ewiki yaera ntwatwara abanto iga aria bwone abange kweri kweri naende togakora tokabanga proper lakini totarabanga ntari kobatebia rero twachire igaa na ababunge abange sana twachire igaa na omokonyi bwa omorai bwa ense gose bono namba eyemo ntebie abanto boira ebesa ekero abageni baino bachire ekero abageni bachire ebagoteba mugeni ncho mugeni ncho egere mokonye zairi abageni aba bakaribishire ncho omanyete ng'anchera gotebia abageni ango maate ng'a abageni ebanchete korora amaino nonya mbosa igo yaani nong'aina inche kogicha kwang'a omanyete omogambi naye bweka kumbe nabo omineti inche bweka ande lakini naye bweka aye kogicho kogicha kwang'orokirie amaino nkomanya ng'a mbuya ande nakaribishirwe. Igo bono abageni aba bachire egere mbairane na kende babwate lasima tobaorokie obwanchani. Mwancheranire? Egia kabere. Omokutano oyo noyo Zair Janda, na abanto aretire na abasani baye, bakomoretera chibesa ache gokonya abanto baye. Aye onye twancheti Zair, onye twancheti bageni aba bachire, genda obange omokutano obo origie baria bwanchete ba oche ase omokutano oyio, gose bana baminto gake, ekiagera aba bachire nabasani bango. Onye mbari Basani bago, aye bange abago, hoteli yago, na aye orangerie, na intwe ntocha, ekiagera inche tingocha ase gete. Inche ng'anchete gocha ase chibesa chigokwana, inche tindi gocha bosa igo, gose baria baminto gake. So, onde bwensi ogocha ase emekutano buna eye, ntagete obeke obongo bwao ng'aki, omokutano oyo, noyo ochanda, abageni bachire nabango, na ebesa baretire neyabo. Togocha kwomana iga ng'a naretire ebesa yane ase omokutano, ochake kong'omani, inche ntige ekiagera ebesa neyane nki okorera? Gose abana baminto gaki, ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Oyio ogocha aa akorokwa Kimani Ichung'wa, nere ochire, moakere chinkobi ke. Okay, mokomoakera chinkobi oikire, naroche oyio akorokwa Kimani Ichung'wa. DJ nipatie mziki kwanza hiyo ndege ilanda, alafu tuendelee. Aa, wewe nipatie ya janda, wacha maneno yako. Nipatie ajanda kwanza. Haya haya, asante. Hiyo utacheza mheshimiwa Ichung'wa akikuja. Asante. Ah, ninangoja bado hiyo izime ndio maana Omosayansi nomochokorokiko. Dr. B on these ladies and gentlemen. Haya, asante. Bono rende ntegerere bari more igaa. Nyanturagere buya gose ere bobe? Togenderere? Bono nare kobatebia iga. Wewe, shh, hapa hapa. Hapa hapa bwana, tulia. Tulia. Aya, enare kobatebia iga. Naye oteneine ikaransa gaki baba abanto barore abanto. Gose bare baminto. Ng'enderere gose ntige. Bono ekende nare kobatebia neke. Abageni aba bachire igaa bonsi pi, buna natebe bare abasani, abasani ba Janda. Abageni aba ebare naende abasani be president ya Kenya. Chikurande chikare. Chikurande chikare. Bono iga niki kere? Bono iga ning'e president? Ning'e president bono iga? Omwancha tomwancha. Enga buna janda. Omochori tomochoria. Omwanche tomwancha. Nere okerete ki? Emiaka ebere nemenge sana. Chikura chitaraika, emiaka eye ebere nemenge sana. Tokonyara gochaka kweminchera mogambi ore getii. Tokonyara kong'entereria mogambi oikaranserete egetii bono iga. Ekiagera nabwate chibudget isato akolan. Abwate ebudget y'omwaka oyo 2025. Abwate ebudget ya 2026. Abwate ebudget egochaka 2027. Bono gaki tiga ndakoborie. Ee, ng'a buna chanda abwate CDF chi'omwaka oyo, abwate echi'omwaka onde, abwate echi'omwaka oria onde. Bono gaki, nochake komong'entereria mapema iga. Okong'entereria kwago tiga goche gochia 2027. Bono iga neng'ombe ritororo togokama. Eng'ombe ritororo ogokama okoyeberera ne chinsiaga, kwayeberera nobonyansi, kwarakama, naki gekogera abarure roche bagochia batobua. Oise kogenda roche, ba, mba, mbari goake, muna bono mbakereti mongwana oyo kura pi, pi, yaani mbamoete nonya pi, intwe twamoete intwe gochia intwamoete enke, lakini iga aria mbamoeti pi, lakini riria bakora riria bamanya ng'a osoire, bagatoma omogaka oria ng'a genda okwanie oria, toranyore ebinto. Bakamokwania, bono maate, ichu, Jumapili, noo omopresident akare, gokora ja Madaraka Day, aria noo akare, orosirie estadium, orosirie e- airport eria yaba yaimokire igoro, intwe ntomaeti gose ngotong'aina bare, lakini barare onyorire, bararageire, chipara chiarabeire. Ebinto biarabeire, toche seito igaa gusii. Nki gekoba? Twachaka kwemincha omwaka omotang'ani, monto one omobe, omonto bworore ng'a abanto aba nimbaakene mbagoaka shukurani. Chikura chigoika naende, tonyore ng'a naende omogaka oria ng'a ng'aki are, naende naende togotera, naende chikura chi chiakwe, naende toirane naende tochake onye kweng'onya, abanto bachande buna bono iga, epaara yaino ya birongo, ya nyanturago, ya naki ekorokwa ase ensemo eria. Bono eh, mochimaete chipara echi eno, it's about 68 kilometers, 38 I think so, 38 kilometers. Epara eye yaino, omongwana oyo obekire budget, yabeire yatangasirwe, baada ya omotienyi oyomo gose ebere, president gochire koigora epara eyio echake. Mogochaka komwemwa inchera, econtractor teyakanwa, epara etigarere enchera, alafu kere ki kebe? Tori siasa gose torakore epara eye? Tori siasa gose torakore epara eye? Egetii eke kia Nyanturago nkiabekeretwe milioni mia moja yogokerosi kekororokana kegochi gochieswa. Bono iga sairi gakobugia ng'a ng'we buna ababunge aba bande ba Gusii nakwana abanto bande bakarora bobe. Gakobugia ng'a ng'we kong'entereria omogambi echi korusigwa chibekwe ang'ao. Ekewanda eke getigare tokonya goaka ase ekiagera siasa eye nabo ere igo oo eng'ombe egokamwa ekwebererigwa. Abagusii baminto inche nkobaebereria totakoratiga siasa toraebererie omonto oyo aratoe ebinto agotoa tomanye kobanga onye siasa togochi kobanga gochi motwe gaki abana baminto. Ere buya gose ere bobe? Okwomana igoro y'epaara lakini gwatebia Sairi ng'a karue abwo. Kwomana igoro y'epaara lakini kwamotebia karue abwo. Gose bono tiga totebie Sairi arue abwe toganye eserekari egochi gocha onye kegocha ntoyemaeti nereri epaara eye magocha korosigwa baminto gaki. Nao motagete boigo? Nao motagete boigo? Inche bono iga natebie abanto bwona aria, inche bono iga my friend, kogicha togende onye goaka siasa eye togoaka, natebie Sairi na inche na Nyakundi na Manduku na na mababo ntogoro nare igaa ntogoro korwa Nyamira ogotogoria amaiso sana. Naba bonsi pi omweshimiwa Steve Mogaka enabatebi iga ebudget eye gochi korosigwa ekero omanyete otari serikali nonya na ekero ebudget ekorosigwa tori korangerigwa. Bono tori komanya ng'aki ekeki ekobagwa aye okoenyora riria yachire bunge gwateba aye gose nei. Ekiagera tori korangerigwa ase minister, tori korangerigwa ase PS, tori korangerigwa ase director of finance, tori korangerigwa ande. Bono ababunge baria batari gochia aria kobwatia ebinto biabo, embura eye buna egotwa, chipara chiabo naki chikoba, estadium eye buna ere iga, naki ebinto biabo bikoba. Nabatebie abato tone kwemiga, intwe tong'use, tobeke chistima, tobeke chipaara, oyo ogochia gokwama igoro riaye aganye. Naende abagusia batebete ng'a tosanera mokamomura, tosanera mokamomura, naki nabaebereiri abana baminto gusii. Onde bwensi okoboria chikura, bokong'u mboiyo. Lakini ase bono iga tari kura tokoboria. Bono egento togokora, tokorete abangwana aba baratoe ekere babwate. Gose bono baminto gaki. Rero chibesa chiachire chi'ekeombe. Aye otete totene iga twake siasa. Tokure bosa igo, ng'a omanyete nkoigunda esikuizi chiredi, otebie osoro osike nyarebe, sijui nini ng'a osoro omotebie okira, tagokwana. Inche, eke na ekewanda, chitimu ni ibere, inche ngochiesa moino aria, aye nobe endugu yane ekero ogochiesa moino aria lasima ngotege. Eke na ekewanda, gose bana baminto gaki, ekiagera inche ngochiesa moino aa, aye ogochiesa moino aria, esegi tore. Bono onde togontebia ng'a kira ng'a oyio noyo omino, inche nomopira, naende onye kebwate nkogotacha ngokobuna ekiagera inche moino aande. Togontebia ng'a timbeka gori ng'a ng'a oyo omino nere obe ore golikipa moino aria. Binto ebi mbikonyarekana. Gose abana baminto, oyio mopira ki? Inche mbegete ejesi yane, ejesi yane y'etimu enene ekorokwa Manchester United. Naye naye obegete ejesi yago y'etimu ekorokwa agatimu karia gasini gakorokwa gose na Arsenal. Bono Nyanturago oye! Okorora ng'a abanto abanto b'etimu enene nabo baichire aa. Etimu eria enke mbarenge more aa. Gose tiantumia example. Inche imbegete ejezi yane ya Shabana. Aye moino aria obegete ejezi ya Gor Mahia. Omanye gontebia ng'a egolikipa ere Gor Mahia nomogusii, Aye ngochiesera Shabana, ti, ng'a ti, ng'a tinchiesa mbeke egori gochia ase Gor Mahia. Ase ki ginkonyora enchera nonya nerikoma okoria ngibeke egori yane ime? Ere buya gose ere bobe? Abana baminto, eyio nero siasa toraake gusii yaito ebioke. Eyio nero siasa. Mwancheranire? Bono abageni aba bagocha gokwana. Rikonde eri erire gose naki? Ekero ogotenda gokwana, ogokwana kende gionsi ekiagera ninche intwe twacha. Gose bono, maete abanto bare babane bamaete tokwane. Yes, abanto mbare babane bamaete mwa inche omaete buna inche timaeti gokira, onte inkire bono ekwang'ita inche inche timaeti gokira. Inche inche akamonwa aka kane akande na esukari akande na epiripiri, bono ntari gwancha kwane nabo ntongire, eserekari eria enkoro ebare korora buna epiripiri bambwata, bono iga inche nkaransere too ngotwora my friend gento nkeiyo kerambere, onde buya, omanye gotebia nduga ase amandegere, yaani ng'ende ase ngochi gochareka yaya gaki ntige. Ekero nare kobwatwa iga keumbu yaani, nkobwatwa gose mara kare, Gotatoka eserekari negento gekebe, bono igo omanyete kende gionsi nokwa. Tata nimore nimore egento eke ng'ake ng'aka nkoba buya. Tata gotatoka nkwaroche abanto bande igoro bagokwana, mpaka abande bago fake abduction. Tata gotatoka eserekari negasi enkong'u, mpaka okogenda ote ng'a nabwatirwe, nabwa nabekirwe ekahawa ime, yaani obwate emechando. Inche tintageti kogenda ase emechando eyio tiga narwara inche tiga ndagerere ata yaya. Inche tintageti, eye narosirie eye, eye, eye nararosirie, tiga ndarayeragerera. Aye ogochia korosia eyago, oche koragera onye intwe ntokaiyo, sawa, inche tiga ndarie eyane, tori gontebia indwo, tori gotebia Zaire karwo, achie kora koganya eserekari ya motwe, eyarosirie chiai, otaramanyerire. Mwamwancheire? Agenderere neserekari ere oo? Arete abageni aba? Arete abageni aba? Ya mwisho kwa lugha ya Kiswahili wewe Zaire, ya mwisho tu peke yake. Tumeona drama sana Kenya hii, drama kubwa Kenya hii. A whole MP ambaye amechaguliwa na wananchi kwa sababu wamekosa agenda, wakiwa na mtu yake ya ambaye alikuwa impeached, kwa sababu wamekosa agenda, anaenda anapanga abduction yake, anasema ya kwamba alishikwa, anaenda anaingia kwa majani, I mean kwa kahawa, uongo. Baadaye ripoti imeonyesha kwamba ile gari ambayo ilimbeba ilikuwa gari ya mtu yake, iliorganiziwa na manager wake wa CDF. Sasa hii tension yetu mnaleta Kenya ni kwa nini? This is the drama we've been telling Kenyans. Hata hizi abduction zote mlikuwa mnasikia in the previous in recent months, most of them zimepangwa na huyu jamaa wa Wamunyoro anaitwa Gachagua. I am telling you, interest ya huyu mtu ni kuhakikisha ya kwamba Kenya haina amani, Kenya ianze vita mapema, Kenya ianze kukosana. Na sisi kama hii jamii yetu hapa very hard working, ambao tuko Kenya mzima, hatuwezi ruhusu Kenya ikose amani, especially sisi community ya kutoka hapa Kisii. Tunaishi kila mahali, Thika tunaishi, Eldoret tunaishi, kila mahali. Ukianza kuvuruga amani mapema hii, hata before elections, na kuanza kututishia maneno ya amani na, ma na maneno mengine, we are telling you shame on you, it is not going to work. 2027 will be the most peaceful election ever. Hata muweke drama namna gani, kwa sababu na mimi naambia wale wabunge ambao wanatembea na mheshimiwa wa Munyoro, mkuwe very careful. Huyu mtu ambaye anawaambia mjifanye abduction atawaua, akuja kusema ni serikali. I am telling you, huyu mtu anafanya drama, anasema kwamba wewe enda ulale kwa kahawa. Mara saa zingine unasema oh, serikali inanipanga kuniua. Wewe sasa, wewe hata ukionekana akili ilikufa, sasa wewe unauliwa na nani? Ni mwili tu inatembea, hakuna mtu ako na haja na wewe. Sasa tunaambia wale wabunge ambao wanatembea na huyu jamaa ya kwamba mjichunge. The way the guy expresses himself, mpaka unaita press conference unasema ya kwamba ati yule mbunge ambaye amejifanya alikuwa abducted ati hana speech, ati mpaka sasa utasema nini? Hebu utaambia watu nini? Imetokea ilikuwa uongo, alikuwa amekaa hospitali na uongo. Huyo mtu mumchunge, atawapiga risasi, atawaua, aseme ni serikali imefanya hivyo. Msiseme hatukuwaona, Because that guy can go to whatever extent to seek sympathy. He can go to whatever extent kutafuta huruma na kutafuta kura na kuleta disorder katika hii Kenya yetu. Lakini tunamwambia we are watching him. If you dare do that, the same government and the same police unit, the same investigative agencies ambayo imekuexpose, they will still expose you na utashikwa. Siku zako zimekaribia tu, lazima utakula plea for whatever you've been doing in this country, vitu za ukora na kunyang'anya watu mali yao. Watu wa Kisii tunakubaliana namna hiyo? Mnakubali namna hiyo? Huyo mtu mshaimuona hapa? Mshaiona huyo jamaa hapa? Mwanyaka romo ntoyuga. Mwanyaka muraga. Ona hajo ukona kuruwe kenyore kemo. One village kila saa. Hapa mwarore na bwa na chanda. Tunamwambia kwende huko. Ni akina nani wanapenda Mheshimiwa William Samoei Ruto? Yote naona wale wa mshahara kwa mkono. Naende mwezi pi. Muta ende chibesa chiae. Toba chibesa chiae. Yaani ukaite chigo isanero mubuko ona kioko lio mubuko onaiga. Eti aene chinyinge. Kwa hayo machache, Mungu awabariki Mheshimiwa Chanda. Haya. Haya. Sasa tunafanya namna hii. Inumorega. Suka iga. Na maskani tonjoke iga. Toikaransa maegari. Tafadhali. Na aba eriogi erigo erigo chanda. Aba mogo kusubia. Na aba torega na makondo suka maega nchira gete. Suka maega. Okay. Haya. Igo. Igo. Abantana aba igweri. Asante sana. Asante. Haya, sasa kwa sababu ya chinsa tunataka tukimbize hii program haraka, si ndio? Wacha sasa nimwite rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, amewacha kazi yake, nimembembeleza aweze kufika, ni msaidizi PA wa Rais William Ruto, Mheshimiwa Faruk Kibet, aje tusaidiane kusukuma hii program haraka mbele. Tumpigie makofi ndugu yetu Faruk Kibet. Wapi ile music? Wapi hiyo music? Sasa mambo imeanza. Osoro, wewe hujasema umeletea nini Nyaribari chache? Leta. Aleta asilete. Osoro ni sawa? Wapi vikelekele na nduri ya Osoro? Hata hivyo nataka kuuliza mjumbe wa hapa pia anipatie mali yake kwa hawa watu ya Nyaribari. Hebu pongezeni mjumbe wenu. Mheshimiwa Zair ameletea nyinyi na marafiki wake, yeye ameleta 1,000,000. Yeye peke yake, sawa? Osoro kiranja wa bunge 500,000, makofi. Sasa naita Aaron Cheruiyot. Pigieni makofi na vigelegele. Wewe DJ umelala, weka muziki hapa tuone Kisii ama Kericho. Asante. Wewe unataka kushindana na mimi? Hawezi. Ni mimi ama Zahir? Mimi ama huyu? Mimi, si ndio? Wewe enda nyumbani, kazi yako imeisha. Abantu bamito, mbuya muno. Mbuya mure. Mbuya mure naende. Bas, Bwana Yesu asifiwe. Hey, mumekuja hivi siku ya leo kukaribisha wageni. Asante. Huyu mheshimiwa wenu Zahir, rafiki yangu sana wa karibu. Ni rafiki yangu tangu akuje bunge. Tunafanya kazi mara mingi pamoja. Saa ile anatoka nyumbani hapa Kisii, huwa anapita pale kwetu Kericho, alafu tunapanda kuelekea na Nairobi. Unajua pale kwetu nyumbani, mimi natoka pale panaitwa Kabianga. Kabianga. Pale nyinyi mlitoka ndio mkakuja hapa. Sasa Zahir anapitianga hapo. Tunakula, tunaelekea Nairobi. So amenialika akaniambia, tafadhali rafiki yangu, hebu tembelea watu wa Nyaribari waoneshe mapenzi ya hali ya juu, kwa sababu 2022 wakati watu walikuwa wanasema maneno mingi, Watu wa Nyaribari walimchagua Zahir kwa chama yetu ya UDA. Akaniambia, tafadhali kuja urudishie wananchi mkono wa shukrani. Sikurudisha mkono ni kitu ya maana. Unajua kule Nairobi kuna wakora wanatufanyia kesi, wanatuandika kwa magazeti, wanatuchora mapicha, wanasema ati yo tunazunguka Kenya na mapesa. Sasa mimi nashangaa saa ile wako kwa baa wakikunywa pombe ya 100,000 hawataki kuulizwa maswali. Sisi tukichukua hiyo pesa tuletee wananchi wale walitupigia kura, wanatufanyia kesi. Sio ni ukatili? Si ni ujeuri? Si ni ukora? Sababu mimi nashangaa wewe ukiwa na pesa yako uamue kufanyia kitu fulani Nairobi, wengi wao mnajua ile vitu wanafanyia. Sisi tuseme, sababu sisi chama yetu tulisema msingi wetu ni mwananchi yule ako chini, yule ambaye yako bottom anafaa kuinuliwa kwenda up. Na wakati rais anapanga mikakati ya kuona biashara inakuwa beta, maneno ya kahawa, mnajua vile mambo ilikuwa. Nyinyi ni wakulima, mnajua mambo ya majani chai, mambo ya kilimo ya kila aina ambaye tunazidi na kusema izidi kusongeshwa mbele. Mnakumbuka vizuri, kabla serikali hii kuchaguliwa, mlikuwa mnachukua mbolea kwa shilingi 7,000. Siku hizi, saa hizi tunapozungumza, mbolea inauzwa kwa 2,500. Na wale wanatukasirikia, wanasema kwa nini mnasaidia wale wako chini, ati wanataka tu nyinyi mbaki pale chini ndio mkue vibaraka yao ya kufanyia kazi na kutumia kurusha mawe na kufanya maandamano wakati wa siasa inafika. Hiyo maneno tumekataa na tumesema tunataka taifa ambalo mwananchi ambaye anakumbukwa katika mipango yote ya serikali. Na ndio maana tunazunguka Kenya mzima, na wakati wowote Zahir tuite leo tutafika. Akisema turudi tena Jumamosi, mtatukaribisha. Tutakuja tena na tena mpaka wale wasikie ambaye kazi yao ni kuweka fitina, ati wanataka tukichaguliwa tukae kwa maofisi kule Nairobi tukikula hewa ya AC na tunakunywa maji ya dasani, hatujui mwananchi ule alituchagua kwa namna gani. Lazima turudi kwa mwananchi wa kawaida, tusikize maneno yake ile ambayo anatueleza. Ndio wakati hata sisi kama wale ni wabunge, vile tunarudi bunge kwa sasa, tukipitisha sheria kwa kichwa yetu iwe ni mawazo ya mwananchi yule wa kawaida ambaye anatuambia, ambia rais azidi kuongeza pesa kwa kilimo ili mwananchi wa kawaida maisha yake inufaike na ikuwe bora zaidi. Atuambie, ambia rais apange maneno yenu ya barabara, apange maneno ya hospitali kama ile ambaye tulikuwa tumewaeleza juzi. Na mimi nimefurahia kwa sababu kuna mtu amezungumza hapa na akatuambia, tafadhalini wananchi, maneno ya SHA si maneno ya mzaa. Kuna wengi wanaifanyia mzaa katika mtandao na kwa mazishi na kusema oh, inafanya haifanyi. Ukitaka kujua ukweli wa maneno ya SHA, nenda hospitali ukiwa na kadi yako kwa mkono, ndio ujue kama inafanya ama haifanyi. Lakini bila kujiandikisha huwezi kujua. Tunapozungumza leo, ndio mjue Kenya hii imejaa wakora. Wengi wa wale wanaongea maneno hayo, ile orodha ama list ya counties vile zimejiandikisha ikitokea, wengi wa wale wanapinga maneno ya SHA kaunti zao ni namba 1. Wakikuja hapa Kisii mnaambiwa ati usijiandikishe. List ikitoka kule Nairobi unapata kaunti yake, kaunti ya Nyeri namba 1, kaunti sijui gani namba 2. Alafu nyinyi sababu ni watu wangwana, pengine mnafuata mnasema ah, mtu fulani na fulani alisema. Hii Kenya pahali imefika, lazima mwananchi ajulishwe ukweli, aambiwe kuna timu mbili. Kuna timu chapakazi ambayo mnaiona hapa, ambaye kila siku wako mashinani, wanashikana na vijana wa bodaboda, wanashikana na wamama, wanashikana na wakulima, wanainua biashara yao. Ile ingine ni timu ya sarakasi, drama, fitina na hakuna chochote cha maendeleo mtawahi kuwasikia. Wakikuja hapa Nyanturago, maneno itaongelewa, mwisho kila mtu ataenda nyumbani. Nyinyi mnajua, nilisikia Zahir akiongea, na unajua hata kama mimi sizungumzi nyumba yake gusi, ninasikia sababu unajua Kabianga na hapa ni mbali kweli, si ni karibu sana. Kwa hivyo mkiongea nilikuwa nasikia. Niliona Zahir wakati alitaja mambo ya Chibesa, masikio yenu inafanya hivi kabisa. Mnajipanga kabisa vile inafaa, sababu si kila mtu anaamka asubuhi kutafuta pesa, ama kuna kitu ingine watu wanaamkia kutafuta? Si watu wanatafuta pesa? Hati wanatuambia oh, mmeenda kwa hiyo mkutano, mmeenda na tumbo yenu peke yake. Kwani hao saa ile wanakuja hapa wanawacha matumbo yao nyumbani? Si wanakuja naye? Hiyo watu ya fitina msiwapatie nafasi hapa Kisii. Mjue siasa ni maslahi. Ule mtu anadai maslahi yako. Ukiona serikali ambayo inakupangia mambo ya afya, inakujengea barabara, inahakikisha stima inatembea hapa mashinani, inakufanyia empowerment, inahakikisha wewe mkulima umelipwa vizuri kwa mazao yako ya majani chai, kahawa na ile mipango ingine yote ambayo unafanya, maziwa. Hiyo ndio serikali ambaye inakujali, na hiyo ndio maneno unafaa usikie. Mtu yoyote ambaye hana plan, hazungumzi maneno hiyo ya ambaye nimetaja, kazi yake ni fitina, oh sijui nini, one term, huyu must go, huyu afanye hiyo, mwishowe atakuacha kama maisha yako iko mbaya kuliko vile ilikuwa. Kwa hivyo niwaombe nyinyi ndugu zetu, mimi nikiwa jirani yenu kutoka hapa Kericho, na unajua Zair, wazee wetu wameniambia pale Kericho usirudi, niko na list iko hapa. Niko na kesi kidogo na nyinyi. Wasichana wetu wakienda college, wasichana wetu kutoka pale Kericho, hata nimeona wengine kama huyu kwao, mimi najua hawarudi nyumbani tena. Sijui hivi vijana yenu ya Wakisii wanawafanyia nini. Ninawajua, si wewe ni Chebet na huyu mwingine namjua pia kwao, huyu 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 huyu. Wasichana wa Kericho wamejaa hapa wengi sana, na wamependana, wamekuwa kitu kimoja. Sisi hatukatai, tumesema mtupatie ng'ombe tu peke yake, hiyo tu ndio tunataka. Msichukue watoto wetu bure, hiyo peke yake. Ati mnataka kuongeza tena wengine zaidi? Wewe umeoa na unasema unataka kuongeza zaidi, kwani wewe oh, wawili peke yake? Kwani huku kwenu watu wanakubaliwa wangapi wangapi? Hati watatu, na wamama wenyewe ndio wanajibu. So sitaki kusema zaidi ya hapo. Mimi nimekuja tu kushikana na nyinyi, na niwaambie Kenya pia imejaa sarakasi sana. Si mmeona mjumbe kama Zair? Imagine mtu mmechagua kama Zair, amechaguliwa kule Juja, anatangaza kwa redio na television, anasema ati serikali imeniabduct. Polisi wanafanya uchunguzi, mwisho inajulikana mtu alikuwa amejifungia kwa hoteli na mti yake, anajivinjari, asubuhi anaenda anajitupa kwa majani, alafu anatangaza. Lakini mimi silaumu huyo mjumbe, mimi nalaumu director wa hiyo kipindi ambaye sio mwingine bali ni wa Munyoro ule ambaye tulifukuza, mtu ambaye kichwa yake imejaa kasumba, uongo na fitina. Kazi ni kudanganya na kuhakikisha kwamba Kenya hii hakuna kitu mzuri ambaye inaendelea. Wakati tulikuwa tunawaambia hizi sarakasi zilikuwa zinatangazwa za abductions, huyo huyo bwana anajua, watu wengi walifikiria ni mzaha. Sasa Kenya mzima imejionea. Kama wa Munyoro anaweza panga mbunge amwambie enda ujifiche kwa hoteli, ulale, ukunywe pombe, asubuhi uamke ukimbie kwa kahawa, useme serikali imekushika, hakuna kitu huyo mtu hawezi kufanya. In fact, mjihadhari sana, akikuja hapa kwenu mjichunge sana, kwa sababu huyo na hao watu ambao wanatembea na yeye sio watu wazuri na hawana ajenda mzuri kwa Kenya. Wakati nitarudi kule kwetu nyumbani, sinirudishe salamu, niwaambie ndugu zetu wa Kisii wametumana salamu, wamesema tukae pamoja, tutembee pamoja ndani ya serikali mpaka mwisho vile inafaa. Bas, Mheshimiwa Zair, mimi pia nimekuja, sikuja mbaya sana, ngawaje bonus ya chai haijafika, nimebeba kidogo ile nilikuwa nayo. Nitapatia wananchi wako shilingi 1,000,000. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana, makofi kwa ndugu yetu Aaron Cheruiyot. Sasa wacha nimkaribishe ndugu yangu, rafiki yangu, jirani wetu, Mheshimiwa Japheth Nyakundi, mjumbe wa Kitutu Chache North. Ngoja kidogo, ngoja songeza hiyo kitu DJ. Unajua, ngoja ngoja kidogo DJ. Ngoja, unajua madharau Nyaribari hatupendi. Wewe unavaa suti kuliko mjumbe namna gani? Huyu mtu namna gani? Na hii ngieki ngieki. Haya DJ, tunataka kuona Nyaribari chache ama Kitutu chache North. Weka hiyo muziki, tutagete totenge. Twende. Eh, mtu ya suti na mjumbe hapa. Haya, sawa, asante sana, asante sana. Abanyaribari ba minto mbiyamore mbiyamore naende tigatukwana niga bari banjete Nyasaye, bari banjete Nyasaye, tigatukwana niga. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, ndugu yangu Faruk Silvano Zosoro, wajumbe wote walioko hapa na watu wa Nyaribari na wasalimia, hamjambo? Hamjambo tena. Oyo ino tuchandire sana inche toreno zinatengenezwa Kenya mzima, ikiwemo kule kwangu niko na soko mbili. Maneno ya afya, Mheshimiwa Rais amerekebisha, ameamua kuweka kila mtu katika ule mfumo wa SHA, na tunaambia watu wetu, nyinyi rejesta katika SHA ili tuweze kusaidia watu wetu. Ile maneno ya kilimo, yeye amepanga maneno ya kilimo yote. Sasa bei ya kahawa kutoka shilingi 50, bei ya kahawa sasa iko shilingi 140 mpaka 150. Maneno ya chai yamepanga, maneno ya sukari. Kenya hii tulikuwa tunaleta sukari kutoka nje. Mheshimiwa Rais akapanga reforms kule Western. Saa hii sukari inatoka hapa hapa Kenya. We do not import even 1 ton of sugar from outside. So mimi naomba sisi kama Wakenya hatuwezi kubali turudishwe ile siasa ya 2007. Sisi kama Wakisii ile 2007 tuliteseka sana, na hatuwezi kubali mtu aturudishe ile siasa. Hata huyo mtu ambaye anaongea hayo maneno, former deputy president hapa Nyaribari chache hakukuja inumwa rocho mondori gaiga omondori nacheta, lakini oyo regaiga deputy president moisonde mbogiranga arenge bono iga noarega iga intu tukobasaba tigatobwatirane tokore egasi amo mbarenga banchirane tokore egasi eyamo mbarenga banchete Zaheer Jhanda, mbarenga banchete William Ruto, mbarenga banchete Kindiki, igo tobwatirane toberema bose bote tosoke bono mapema, tosoke bono mapema, togende tosoke gose totigarega iga, totigarega iga inche na Jhanda na Ruto na Zaheer Jhanda mbarenga bagoteba totigare mai mai ma mbia mono sana tikanya saba sesi. Mimi pia ninatoa 300,000 kwa mchango ya kusaidia akina mama kutoka bottom. Tuende wapi? Bottom, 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 bottom. Mungu awabariki. Asante sana ndugu yangu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu mheshimiwa Nyakundi. Sasa kwa sababu totagete chibesa taribo mutagete chibesa mutagete chibesa mutagete chibesa mutagete chibesa. Haya, sawa. Sasa nataka nimwalike ndugu yangu, rafiki yangu, senator kutoka Trans Nzoia, ndugu yangu mheshimiwa Alan Chesang. Ngoja kidogo, mbona mnatuharakisha? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja. Unajua mheshimiwa senator, huyu mjamaa ni rafiki yangu sana, na kwa sababu ninajua wewe haujaoa hapa, angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri, nitakusaidia tafadhali. Asante sana mheshimiwa Alan Chesang, karibu sana Nyaribari Chache. Munasema dance? Sasa mumekataa mambo yangu, muona mtu amekaa mzuri kuliko Janda. Na hii mshahara lazima watu wakule hapa Nyaribari. Leta hiyo tuweke. DJ, weka mziki mzuri. Asante ndugu yangu Zair. Watu wa Nyaribari Chache, hamjambo? Mko salama? Mko salama? Mimi nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Alan Chesang, senata mchaguliwa kule Trans Nzoia County. Mimi ndio kitinda mimba wa wamama pande hiyo kule Trans Nzoia. Kitinda mimba mnamuitaje hapa? Omogo? Omogoti? Omogogoti? Naona wamama ndio wengi hapa. Wamama muko? Muko? Sasa nataka tufanye kitu moja, tuchangamke kidogo, si ni kweli? Nikisema mnajibu we, sawa sawa? Wamama wangu we, mimi kitinda yenyu, simba ni mkali, aliuwa baba akauwa mama, sasa toroke. Hao masimba ndio wale wanakuja kuwapatia vitina. Hawa masimba ndio wale wanakuja kuwadanganya ati SHA haifanyi, lakini mwakwao ndio amerejesta kushinda kila mtu mwingine. Hao masimba ndio wale wataki maendeleo ikuja hapa mashinani. Mimi nauliza nyinyi, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto alisema hii serikali lazima iteremke mpaka kwa mashinani, si ndio? Kwa mama mboga, bodaboda, manamba, hata ule wa mkokoteni. Na leo mimi nafurahi sana na nashukuru sana huyu ndugu yangu Zahir, kwa sababu leo ndio ile siku amekuja tufanye mchango kwa zile biashara ndogo ndogo ili tuweze kuinuka, si ni kweli? Si hapa kuna mama mboga, kuna bodaboda, kuna watu wa mkokoteni, kuna wale mpaka hawkers. Zahir, mimi nakushukuru sana, na wewe kama rafiki yangu ilibidi lazima nikuje hapa. Ya kwanza, kwa nini nimekuja hapa? Kwa sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi hapa sokoni na alikuwa anatoa hapa Kisii ndizi na mananasi. Ndio maana leo nimetoka Mombasa mpaka nimefika leo hapa Nyaribari Chache. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ile kitu ambayo imenileta hapa, nimetaka nione hawa watu wa Nyaribari Chache wanakaa namna gani. Hawa watu ambaye waliwacha watu warefu wakachagua hii mtu mfupi. Tunaelewana? Hawa watu ambaye hawana ukabila waliwacha kabila yao wakachagua hii mtu muhindi. Tunaelewana? Mimi nawatolea kofia watu wa Nyaribari Chache, na hivyo ndio maana kwanza mjipigie makofi. Hivyo ndio tunataka. Mambo ya ukabila Kenya hii hatutaki. Mambo ya kabila tufanye nini? Yaani watu wa Nyaribari Chache nyinyi ni watu wa nguvu sana. Yaani muliwacha kila mtu, muliwacha mpaka ule mkiziwa hapa, kwa sababu mnaona mbele, mnaona uongozi. Tunataka tuambie wale viongozi ambaye hawana maendeleo wasilete mambo ya ukabila na mambo ambayo haina maendeleo hapa Kenya yetu, si ni kweli? Sasa ya mwisho ningependa kuwaambia ya kwamba kule Trans Nzoia mimi nimeshikilia na tunarejesta SHA Trans Nzoia kwa sababu tunajua SHA inafanya kazi, na kama unasema SHA haifanyi, ngoja ile siku utapata mgonjwa ndio utajua hiyo SHA inasaidia sana katika Kenya hii. Ya pili, ningependa kusema kitu moja. Viongozi tumeongea na kuna kitu moja tumesahau hapa, mambo ya vijana. Serikali iko na mpango mzuri sana, kwa sababu nimeona hapa vijana wale wako 18 years mpaka 28. Serikali iko na mpango. Mheshimiwa William Samoei Ruto amegundua vijana wengi wetu wanataka kufanya biashara ama wamesoma wengi na hawana biashara wala hawana capital. Kupitia wizara ya MSMEs, ile wizara ambayo Paranya yuko, ameanza program ya vijana 18 to 28 years. Ningependa nichanue vijana, na hii program inaenda kupatia vijana kwa kila ward 70 youths kwa kila ward, phase 1, phase 2 tunachague 70 youths kwa kila ward, na registration ni rahisi tu kwa simu yako. Kama mama uko hapa na kijana yako hayuko hapa, hebu krami kitu inaitwa star 254 hash, star 254 hash, alafu unafinya 3 na unafuatiza mwelekeo. Una, na hii ni ya ma-Gen Z wale sasa Gen Z wa ukweli. Naona mzee hapo anasema nini, hii ni ya vijana wadogo. Serikali itachagua randomly kwa kila ward vijana 70, mnapatiwa shilingi ya 50,000, unaanza nayo kufanya biashara, na ile wizara ya MSMEs itatuma watu wao kufundisha watu mpaka hapa ward levels, hapa Nyaribari Chare na hapa Kisii, Kenya mzima 1450 wards watapata hizi pesa vijana. So vijana, msisahau star 254 hash. Tunaelewana? 254 bas. Mimi nashukuru, mimi si mtu wa maneno mengi, nataka nimalizie hapo. Kusema ukweli, Mheshimiwa Leader Aaron Cheruiyot ameongea, mumeibia vijana wa Kisii, wameiba wasichana yao, si ni kweli? Mimi nataka niambie ndugu yangu Zahir, mimi niko na mtu kwa nyumba. Unakosoa kidogo, mimi niko na mtu kwa nyumba, lakini kusema ukweli, tunaelewana wamama, tunaelewana? Kusema ukweli, kama singekuwa na mtu kwa nyumba leo, nasema ningetoka hapa na moraa ama kwa mboka eh? ama nani ama Kemunto, lazima mngenipatia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi ni mkulima mdogo, ile kitu nataka niwahakikishie, nimesikia mtu amesema niongeze, lakini mimi kama ni watoto nitaongeza, bibi nabaki nayo moja. Mwenyezi Mungu awabariki. Pia mimi niko na kitu yangu kidogo, nachangia hawa wanabiashara wako kama rafiki yangu pia shilingi 200,000. Asanteni sana. Asante sana ndugu yetu Alan Chesang. Tumpigie makofi Alan Chesang. Haya, sasa nataka nimkaribishe Irene Mayaka. Asante sana, nominated mbunge kutoka Nyamira. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu mama mumemwona? Ngoja kidogo, DJ, tuende kidogo, tuende. Asante, asante, asante. Asante sana abantu ba Nyamira, ata Nyamira, Nyanturago. God is good and all the time. Buna mwaigu njenkoru Nyamira, West Mogirango, Bogichora. Nimefurahi sana gochaiga Nyanturago. Zairo oyo nomosani one sana. Abate enkoro endabu buna erangi ya tao. Mumaete erangi ya tao? Omonto omuya sana. Sasa hii Nyanturago, siku ile nilikuwa mtoto mdogo, omonto naro okoro kujona risi. Igarenge gotera obotera igoro ya Elijah Mong'are. Igana omogosona chisuti. Chisuti nchiro. Ng'eye mong'irane nero Nyamira. Eh? Nochire iga. Sasa intu kutoka kukora siasa ya magenderero taivo. Sisi tuko katika ile team ya broad base. Team gani? Oyo Zairo ino. Kwanza wacha niongeze ile mastaka yenye Nyakundi amewaambia. Zahir torase committee yemo ekoro ku regional integration. Gago chontebi mwesh, wacha nikimbie pale treasury nifuate mambo ya Nyaribari Chache, alafu nitakuja baadaye. Anafanya vizuri kweli? Ah, mnakubali makosa yake? Kwa hivyo endelee. Zair akae kwa serikali ama atoke? Akae kwa serikali ama atoke? Na sisi wengine kutoka hapa Gusii, mnataka tukae kwa serikali tuendelee kupigania maneno ya Gusii goseto ruororo tobere abu naritora make sure chipara chia Gusii chiachire taigo estima yaachire taigo okoba some parts of this country abantu babwate electricity up to 80% iga Gusii tobwate 55% ntogo ikanentu igabu igo tonya gokama eng'ombe eye gose tonyetigere abande barenga Ginkoirana Nyamira nkimotaete ntebie abanto ba Nyamira. Mbatebie omogusii na omonto omong'aini, taibo? Naende ntori korwa serikali, ntori gotigera onde, noo tore abwo. Bono gingokora, omanyete iga aria Nyamira, ntokonyomwa iga aria Nyamira. Mobate abanto iga ng'irane naboro busa oito, gose inche mbere iga. Alafu moche Nyamira mong'akere ekura ya women rep, taibo? Twaencheraine? Aya, ing'a amakobo ye amasalamu ya abanto ba Nyamira. Mbuya mono sana, Nyasaye abasesenie, na inche nkomenta chisiringi emerongo isano. Ere buya gose ere bobe? Asante sana, Nyasaye abasesenie. Asante sana. Sasa nataka nimkaribishe leader wa bunge Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. DJ, DJ, DJ. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Mnajua mimi naogopa, sitaki kuleta mchezo kwa mdosi wangu wa bunge. Kwa hivyo leo saa hii nitacheza vibaya kidogo, ndio yeye apite. Sawa sawa. Haya, DJ. Asante pia. Thank you. Asante DJ. Abantu baitu ba Nyanzurago mbuyamure. Mbuyamure naende. Muko salama? Asante, mimi nashukuru hasa mbunge wetu Mheshimiwa Zahir, sababu vile amesema tunafanya kazi naye huko bunge. Mimi sio mdosi yake, mimi ni comrade ama colleague wake huko bungeni. Lakini kama iko uchaguzi, mlichagua kiongozi, ni uchaguzi uliopita wa 2022. Sababu huyo Zahir wakati alichaguliwa akaingia bunge, tukamuona ni kijana mwenye bidii sana. Simesikia Alan Chesang akisema mliacha wengine warefu mkachagua mfupi, lakini ni mfupi, anaona na kuangalia kazi ya watu wa hapa vilivyo. Na nashukuru sababu wakati alichaguliwa tukamweka kwa kamati ya barabara. Hata mimi mwenyewe nikitaka kutengeneza barabara huko kwetu, yule mtu naambia niangalilie mambo yangu hapo ya barabara kwa komiti ni huyu mbunge wenyu Zahir. Na mnajua vile vile mambo yenyu ya hapa hajaacha nyuma. Mnajua rais alikuja akawaahidi barabara hii ya hapa Birongo kuja hapa Nyanturago, na huyu Zahir amefanya bidii, amesukuma rais hiyo barabara ya kutoka Birongo kuja hapa Nyanturago, barabara ambayo itagharimu shilingi bilioni 3 is already advertised, na hivi karibuni award ikipeanwa. Simuliona wa Chinese walikuwa hapa juzi kukagua, contractors wa Chinese. Award ikipeanwa, hao contractors watakuja na mheshimiwa rais mwenyewe ama naibu watakuja waanzishe rasmi ujenzi wa hiyo barabara ya kutoka Birongo kuja hapa Nyanturago. Kuna ile ingine pia ya Keumbu kwenda Ibeno, hiyo pia mheshimiwa Zahir amesukumana nayo kabisa, pamoja na ile ya Kigati kwenda mpaka Amariba. Hizo barabara zote huyu mheshimiwa Zahir amesukumana nazo na anatufanyia kazi mzuri sana, sio tu kwa watu wa hii constituency, hata pia kwa taifa la Kenya. Ndio nimewaambia safari hii mlipita mtihani kwa uchaguzi, mtaanguka mtihani siku ingine, mtasimama na huyu kijana wa kazi, mtasimama na yeye 2027, mtasimama na yeye. Mmesema akae kwa serikali ya Kenya kwanza, aendeshe kazi ya barabara, aendelee. Mnakumbuka pia rais akiwa deputy president, huyu Zahir akiwa kijana tu wa mtaani alileta rais hapa akawaahidi mambo ya KMTC, na wakati amechaguliwa tulisukumana naye bunge, najua ameweka milioni 20 ya ile KMTC ambayo rais aliwaanzishia, na najua anapambana kupitia kwa KMTC huko Nairobi. Hiyo KMTC itawekwa pia equipment ya karibu milioni 117 ili KMTC yenyu iwe functional na isaidie watu wa hapa na Kisii County kwa jumla. Na sio hayo tu, huyu Zahir pia wametembea na rais. Mnajua ni rafiki ya rais, amepambana akasumbua rais sana, wakatembea nje ya nchi wakatafuta pesa karibu shilingi bilioni 4.7, 4.7 billion ya kujenga a cancer center ambayo mnajua inaendelea hapa Kisii. Huyu kijana ni bidii, sio bidii? Ni mtu wa bidii. Na sio hiyo tu, nyinyi mnajua hapa nyuma ya hema hapa Nyandurago, si iko soko inaendelea hapo? Birongo iko soko, Keumbu iko soko, Boboracho iko soko, Kiogoro iko soko. Hizo ni soko ngapi? Sako, soko tano ambazo zitajengwa hii constituency, ikiwemo baadhi ya masoko zingine ambazo zitajengwa hapa Kisii County pamoja na affordable housing. Mnajua National Polytechnic yetu hapa na Kisii University institutional housing under the affordable housing project, mnajengewa nyumba za wanafunzi, nyumba 5,000 ambazo zitahakikisha wanafunzi wa National Polytechnic na wale wa Kisii University wako na mahali pasafi, mahali pa kuishi, nyumba ya kisasa na ya kifahari. Zahiri anafanya hafanyi? Mumesema aendelee asiendelee? Na aendelee na William Ruto na Kindiki ama apige kona? Aendelee na wao kwa hii serikali? Na mimi nataka nimshukuru Zahiri pamoja na viongozi wengine hawa wabunge wenyu wa Kisii na Nyamira ambao wote tumejumuika nao hapa, sababu hawa ni viongozi ambao wameangalia mambo na maslahi ya wananchi waliowachagua na wakasema hawatakubali kuingizwa kwa siasa za ukabila, hawatakubali kuingizwa kwa siasa za uchochezi, siasa za chuki, zile siasa mnaona zinaendelea mahali pengine za uchochezi, za chuki, za migawanyiko na ukabila, siasa za hasira na makasiriko mingi. Hizo siasa ndio unaona zinawapotosha viongozi wengine. Nyinyi mmejionea jana kwa runinga, mbunge mwenye amechaguliwa anapanga njama ya vile atajiteka nyara ili aseme ametekwa nyara sijui na nani ama nani, na yeye mwenyewe ameenda kulala kwa hoteli na watu yake na mipango yake ya kando huko. Alafu anaenda anaamka asubuhi, anatoka kwa hoteli, anaenda kulala kwa shamba la kahawa, analarua nguo zake, anasema ameteswa. Na mimi nataka kuwauliza hata madaktari wetu, na nilisema jana kwa bunge, hata madaktari wa Karen Hospital ni lazima waajibike na waweke ile kiapo wamekula kama madaktari. Wasikubali hospitali yao kutumiwa kufanya mambo ya ukora, mambo ambayo ni ya kujaribu kuleta vurugu, fujo nchini Kenya. Sababu wale wa kupanga mambo ati njama ya kujiteka nyara ni watu wa kutaka kueneza ile siasa ya chuki, siasa ya makasiriko, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, ile siasa ya kuturudisha nyuma. Hao ndio unaona wakisema eti tukienda kufanya economic empowerment kama hii Mheshimiwa Zahiri ametuita hapa, tumefanya makosa. Jameni, abantu vaito tumefanya makosa kuja hapa? Tuendelee na empowerment, tusiendelee? Na sababu hawaelewi mambo ya economic empowerment yenye tunafanya ni sababu hawakuelewa agenda ya serikali tuliyopigia kura ya bottom up economic transformation agenda. Sababu agenda ya bottom up haikuwa ni mambo ya campaign. Tuliwaambia manyumba yatajengwa, mama mboga, kijana wa bodaboda ataishi kwa nyumba ya kifahari, nyumba kama hizo za affordable housing. Tukawaambia, na nakumbuka tulikuja hapa Nyandurago na rais 2022 akawaambia mama mboga atajengewa soko ya kisasa. Si soko ndi hizo tunasema hata hapa Nyandurago inajengwa. Hawakuelewa pia hizo soko zikikamilika, zinapoendelea kujengwa, lazima tutayarishe wafanyibiashara ambao watakuwa na stock ya kutosha ya kuweka maduka kwa hizo masoko za ghorofa ambazo zinajengwa. Kweli si kweli? Lakini walifikiria hizo masoko zitajengwa, alafu watu watoke Nairobi wakuje Nyanturago, mama mboga wa Nyanturago, kijana wa Nyanturago akose stall ama duka kwa soko ya Nyanturago, mimi nitoke Nairobi nikuje kuweka soko hapo, duka hapo. Mnataka nitoke Nairobi nikuje niweke hapa? Si ni mama mboga wa hapa aweke, akuwe na stock ya kuweka duka hapo? Hiyo ndio sababu tumekuja hapa leo, na ndio sababu tunazunguka Kenya mzima, kila mahali soko zinajengwa, tukifanya economic empowerment ili tuhakikishe wamama mboga ambao wako hizo sehemu, vijana wenye wako hizo sehemu ambao ni wachuuzi wadogo wadogo, wamepata pesa kwa group zao zaidi, waongezee stock so that they become shop and stall owners because that was a bottom up economic transformation agenda that we sold to the people of Kenya. And I have said the bottom up economic transformation agenda was not a campaign slogan. It was a plan. That is why our manifesto was christened the plan, the bottom up economic transformation agenda. And we were deliberate on construction of markets and also empowering our small scale traders, our mamambogas, our boda boda riders, our hawkers, to empower them to have adequate resources and adequate capital so that they become stall and shop owners who will own shops and stalls in the markets that we are building. Kwa hivyo wale mnasikia na uchochezi huko Nairobi, wao ndio wanachochea, wakiona Kimani Ichung'wah wa Kiambu, wamuone Nyeri, wanasema huu economic empowerment inafanyiwa Mlima Kenya peke yake. Hapa Kisii kuna Mlima Kenya? Si tumekuja empowerment. Kesho tutakuwa huko Uriri, kesho kutwa huko Migori, kesho tuko Malava na Mgwen Nandi, kesho kutwa iko group ingine iko Tetu Nyeri, hiyo siku ingine Meru. Hiyo kazi yote inaendelea Kenya mzima, ni mpango wa kazi ambayo tuliwaahidi, na sisi tunataka tuendelee na hiyo kazi. Wale wa siasa ya chuki, wale wa siasa ya uchochezi, hawa wa kujiteka nyara, mimi nataka nikubaliane na Mheshimiwa Osoro, na nashukuru Mungu hakuna kiongozi wa hapa Kisii ama Nyamira ameshikana na hawa watu wa siasa ya uchochezi. Sababu nakubaliana na Mheshimiwa Osoro, hawa wanayefuatafuatana hivyo wanakusanywa, wanaambiwa jiteke nyara, mujichunge, sababu yule mtu wa roho nyeusi, yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhurumu, hata awapotezee maisha yenyu, awaue ili ashinikizie polisi ama serikali. Mujichunge nyinyi ambao mnatembea na huyo mtu. Huyo mtu tuliwaambia ni roho chafu, ni roho nyeusi ya uchochezi. Mtu anaambia Wakenya eti ile maafa tulipata mwaka wa 2007 ati hiyo ilikuwa ni kama Christmas party. Wewe kama ni kiongozi unasimama kuwaambia Wakenya maafa waliopata mwaka wa 2007 2008 ati was a Christmas party, wajitayarishe mna maafa zaidi. Shame on you. You do not deserve to be a leader anywhere, leave alone in Kenya. Even in that small village of yours, you do not deserve even to be a village elder. You are a shame and an embarrassment to the people of Kenya. Ni kweli si kweli jameni? Si nyinyi wa Kisii mumejazana Kenya mzima? Kikuyu niko na jamii ya Wamugusii, watu ambao tumeishi na wao. Niko na kijana anaitwa Mogaka, amekuwa jirani yangu nyumbani kijiji tangu mimi nikuwe mtoto. Mwaka wa 2007 2008 Hakuna jamii haikuumia Kenya. Wakisii mliumia, hamkuumia? Mliumia, watu wakapoteza maisha, biashara zikaharibiwa, manyumba za watu zikaharibiwa. Lakini wewe leo unasimama unatuambia ati ile ilikuwa ni dance ya Christmas party, tujitayarishe maafa zaidi mwaka wa 2027. We want to tell you, shetani wa maafa, shetani wa ukabila, shetani wa uchochezi, ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe, huyo shetani ameshindwa. Na wewe ambaye sasa hata nasikia wako na chama inaitwa The Devil Can Pretend. Simesikia hiyo chama inaitwa The Devil Can Pretend? The devil can continue pretending, but the people of Kenya will remain one united, prosperous nation focused on the bottom-up economic transformation agenda to uplift their livelihoods. Si ni kweli jameni? Mimi wacha nikomeshee hapo. Najua kiongozi wetu naibu wa rais karibu afike, na tutaomba msamaha wengine mkiona tukiondoka, ni sababu tuko bunge na lazima we chew gum and scale the stairs at the same time. Tukuje hapa mashinani tuungane na nyinyi na turudi tuseme bunge, si ndio? Nikifika bunge afternoon niseme, nipeleke salamu zenyu, niwaambie nyinyi mumesema muko ndani ya hii serikali, muko ndani ya mapembeni, muko ndani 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 katikati. Nikiona rais jioni, nimwambie nyinyi mumesema Zahir akae kwa na yeye ama akae kando, akae na yeye na nyinyi 2027 huyu Zahir mwenye anawajengea barabara, mwenye anajengea masoko, mwenye anajenga cancer center wakiwa na rais, mwenye anajenga manyumba, mtamkumbuka jameni? Mtamkumbuka? Na Rais William Ruto mtakuwa na yeye? Hebu nione wenye watakuwa na Rais William Ruto, William Ruto na Zahir. Asanteni mimi na mimi, ili wale wanasema waendelee kusema, si ndio? Wale wa matusi waendelee na matusi, na sisi tuendelee na bottom, tuendelee na bottom. Na mimi nimekuja na mchango yangu ya bottom up ya shilingi milioni 1, na Mungu awabariki. Asante sana leader. Thank you so much. Asante sana. Aya, sasa nataka nimwalike dada yangu Senator AC Ekenyuri. Poleni, poleni, nilikuwa nimesahau. Si mnajua tuko na waziri anaitwa Ogamba Migosi, mnamjua? Si ni waziri wetu wa elimu, waziri wa bidii, na anafanya bidii, si ndio? Na nyinyi muna vijana na wazee na wamama wa maana sana, wanasaidiana na rais. Waziri wetu wa education, waziri Migosi, alinituma pia na shilingi 300,000. Abanyali bari nabakwaniri mbuya more nkwani nonkoboko nkwani nonkoboko abang'ina iri ryatango mbuya mono ase ogotwarigana iga iga okenyuri nero oyo nigondo omoseneta seitere bomachoge borabu kenyenya nkabenyaroka yanyagosiraneri bwogechi omotereki mchujo ogakwanire siasa bosonge eposta aria egento egetang'ani nche tindigochikoba motambe chinkwana chiane echikoba chinyeng'e buna ekimo kiane. Mbuya mono omheshimiwa Zahir Janda, na kushukuru sana kwa kuleta mradi huu ili akina mama na vijana hapa wafaidike, kwa sababu mimi mwenyewe nina mswada wa wachuuzi wadogo wadogo nimbwata omuswada bwabaonchoreria abake abang'ina morigochigochandwa nkoigo moregi nkobeka amang'ana ayo egesa naende ekero omuswada oyo obeire richiko Emokoonia ebinto biaino motari gochandwa ne chiserekari chie chikaunti. Eki negento ekiya gose ekebe? Egento gia kabere, inche ning'erwete gokora egasi na abarai mwachorete, ekiagera intwe buna abagusii amagenderero naro totagete. Engaki omosangererekano buna oyo orenge South Mugirango, narengeo lakini natomete egetoro kiane ase omweshimiwa Osoro, enarenge ase ebikaro bia ebunge ya abang'ina omochie o Rwanda, Kigali. Omoerio, tiga mbeli, tunafaa kushirikiana ili jamii ya Wakisii ipate manufaa ya serikali hii, kwa sababu lengo kubwa kama mpiga kura yeyote ni kufanyiwa kazi na serikali walioichagua. Kwa hivyo ningewasihi jamii ya Wakisii tushirikiane na viongozi ambao tuliwachagua kwa muda huu ili tukamilishe kazi ambayo ni ya muhimu zaidi. Kabla si Asante sana, tumpigie makofi dada yetu Senator Elsie Kenyuri. Thank you so much. Asante sana, 100,000 ya dada yetu. Sasa ngoja kidogo, nataka nimwalike dada yangu, rafiki yangu. Saa ingine nikiwa ninafanya fujo hapo kwa bunge, ananichuna, ananiambia wewe, endea namna hii, tembea namna hii. Women rep wetu mheshimiwa kutoka Trans Nzoia, the Honorable Lilian Soi, tumpigie makofi kwa maka... Ngoja tuone, pengine mama hajaolewa. We, ngoja kidogo, ngoja hii mshahara ya bunge, ngoja kidogo, mshahara ya bunge huwezi kujua inaweza kuwa namna gani, mtu wetu apate hapa nusu, si ndio? Twende Lilian. DJ. Aya, asante sana, asante sana. Watu wa Nyaribari chache Mbeya more mwago mwanasema mo mogogete mogogete. Asante sana. Mimi naitwa Lilian Sioi, mama kaunti wa Trans Nzoia, na leo nimefurahi kuja hapa kwa mwaliko wa ndugu wangu Zahir. Zahir nomuya kabisa, Ruto nomuya Nadonya, asante. Mimi nataka tu niongee kama mama na niongee mambo ya morals. Nimesikia mandugu zangu wameongea mambo ya ukabila hapa, na mimi nasema jameni, tukisema tulete ukabila Kenya, sisi kina mama tutaweza kweli? Imagine mwanaume akitoa mbegu yake, yeye inajiita jina yake, na wewe mama ukipokea inajiita jina yake. Kwa mfano wewe ni Mkalenjin, alafu umezaa mtoto Mkisii, alafu ukabila ikuje, wanasema kila mtu arudi kwao. Nani anaenda na mtoto? Nani ataenda na mtoto? Hii mambo ya ukabila nyinyi mnakubali? Mnakubali? Mimi nataka sisi kama kina mama tukue mbele kukashifu mambo ya ukabila. Wale viongozi ambao wanataka kutuletea mambo ya ukabila tuwakataze kabisa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya vile mnaniona hivi. Mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na Mluya. Sasa hapo ndasema mimi ni kabila gani? Mimi kuanzia hapa hivi kwa shingo kurudi chini, kwa sababu ndio iko na mali ya watoto na multiplication, mimi ni Mluya. Alafu hii kichwa yangu mimi ni Mkalenjin. Kwa hivyo mimi ni Mkenya, si ndio? Na mimi najua nimesikia wakisema hapa tuko na wamama kutoka Kericho wameolewa hapa. Na pia kuna vijana kutoka hapa wameoa huko. Si ni kweli? Kwa hivyo nawaomba kina mama, mambo ya ukabila tukatae. Na mambo ya morals ya watoto wetu. Biblia ilitupa laana. Ikasema mtoto mpumbavu ni mzigo ya mama, si ndio? Kwa hivyo leo hii sisi tukikubali watoto wetu watukosee heshima, wakosee viongozi heshima, wakosee majirani heshima. Muhenga alisema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na nani? Na anayejua uchungu wa mama ni nani? Kwa hivyo saa zile mama atakuwa mtoto wake anafunzwa na ulimwengu, huyo mama atakuwa anasikia kivipi? Si ni machungu ya ajabu? Kwa hivyo tuhakikishe ya kuwa hata maadili kwa watoto wetu tunayatilia maanani. Na nataka tu nimalize nikiongea mambo ya gender based violence. Wakati ule nilikuwa South Mogirango, nikauliza wamama huko kama bado wanapigwa, wakasema waliwacha. Nyinyi wa hapa Nyaribari, wazee wanawapiga? Wanawapiga? Lakini mimi nimeona kwa TV jana kuna mama ambaye alikuwa amepigwa, amekatwa na panga kwa kichwa. Nyinyi mliona? Nikajiuliza, huyo mwanaume ambaye ni bwana ya huyu mama, kwani yeye alikuwa amenyimwa ile fimbo Mungu alimpa ya kupiga kina mama? Huyo mwanaume ako nayo kweli? Ni kama hana, si ndio? Na kama alikuwa hana, si angesema jirani amsaidie jameni. Mimi nataka niseme wanaume wawache kupiga kina mama na fimbo, si ndio? Hii marungurungu wanatumia kupiga naye kina mama wawachane nayo. Watumie fimbo ambayo Mungu aliwapea. Si ni kweli? Tupigwe tu na hiyo fimbo na tutasikia maneno na upendo itaendelea na mambo yanakuwa mazuri, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, mkumbushe wazee wenu fimbo wanatakana wawapige nayo. Na nyinyi wanaume ambao mko hapa mnapiga wanawake na fimbo zingine hamkupewa na Mungu, tunasema mfanye nini? Ama tuwaombee ikatwe, si ndio? Haya, sawa. Mungu amani awabariki sana. Asante sana. Sasa namualika. Oh, pesa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Kumbe mmepiga hesabu kabisa. Mmeangalia. Mnajua wageni wakienda si tuko hapa. Ama tusongeze mbele. Leo tutamalizana. Sasa dada yetu Mheshimiwa Lilian Soi kutoka Trans Nzoia, women rep wetu, ametupatia shilingi 50,000. Sasa namualika na nataka mumkaribishe kwa fujo, kwa shangwe na vigelegele dada yetu Mheshimiwa women rep kutoka jirani Migori, Fatuma Full Network. Hey, hey, hey. Wamama hai. Mbuyamore. Ai, mumefurahi? Mumefurahi na nani? Na mimi. Na mumezaa vijana. Na salamu alaikum. Sasa ule takataka anasema ukabila na mimi ninalala peke yangu. Mungu si aende huko. Si ukabila uliisha Kenya. Na mimi juzi nimeona maajabu. Alifundisha kijana mdogo sana tabia mbaya. Kwa sababu sisi tukitoka kutafuta kura hapa, tunaenda kanisani, tunaambia Mungu asante, tumetembea vizuri, tumeongelelea Mheshimiwa Ruto na Mungu asante uzidi kutujalia. Hao wakitoka rali kama hii, kila mtu anashikilia Fatuma yake, anaweka full network yake hapo, alafu mbunge amepatikana na bibi yake. Badala ya kuambia mke wake, shetani amenipeleka hapa na nimejipata palipabaya, ule mtu wake tulimpeach, anamwambia usijali, hizi vitu hata mimi hufanya. Wewe enda ujiabduct, lala pale useme umepigwa, umeshikwa, umefanywa nini, bibi atahurumia, atakusamea. Mwambie hiyo ni ukora ya kipumbavu. Mwanaume akishikwa, ambie bibi pole, shetani aliingia pabaya, tukate hiyo shetani. Lakini hapana ingiza jina ya serikali kwa uchafu na tamaa ambayo mmefundishana kwa grupi yenu. Mkitembea ni kutawala wake za watu, wasichana za watu. Tunasema ashindwe. Ashindwe. Mimi ukiniona hapa, mimi ni mtoto wa baba Raila Amolo. Kwa hivyo ukiniona umeona baba wa kisichana, umeona mtoto wa baba. Na ukiangalia huko unaona watoto wengine kama Irene Mayaka, mtoto wa baba. Na unaona wa vijana wa Ruto pia. Tunaonyesha sura mpya Kenya hii. Tunasema Kenya tuta tutaungana hapa. Wakisii, nyinyi mnapigaga kura mara mbili, mnagawia upande ule kidogo na mnawekea baba yake, si ni ukweli? Hamujawahi piga mali ingine, ni kidogo huko na baba. Na safari huu baba amesema, mimi ni mzee, siwezi wacha nchi haribike. Nimekula chumvi ya kutosha, lakini hawa vijana hawajakula ya kutosha. Nitaleta amani katika Kenya. Akaambia Rais Ruto, ijapokuwa tuling'ang'ania kitu, tushikane mikono tupeleke Kenya mbele. Alifanya mbaya ama alifanya mzuri? Sasa ile inakuja hapa inawaambia mambo ambayo hayafai. Wakisia wana ukabila, wangekuwa na ukabila wangepatia Zair kura, si ni kweli? Na huyu Zair unavyomwona na huyu fupi yake, maneno yake pia ni mafupi, kazi yake ndio kubwa, na ninamwombea kura. Naomba kwa sababu nimeomba jikoni hapa, mimi bado sina nini, simrudishie Zair kura ya pili na mupatie Mheshimiwa Ruto kura ya pili, na mimi nibaki hapa niwapikie matoke. Wamama mpo? Munajua kitu inaitwa SHA? Umeenda hospitali karibuni? Umejaribu kutumia SHA? Mimi mama yangu alikuwa mgonjwa, alivunjika na sikukuwa na pesa, nikampeleka Aga Khan. Mbele ya Mwenyezi Mungu uwe shahidi yangu, na kama nimesema uongo, Mungu wangu nisifike safari yangu. Mimi nililipiwa bili ya mama yangu 170,000 na kadi ya SHA. SHA inafanya haifanyi? Inafanya haifanyi? Mimi kwetu natoka Nyatike, Migori County, hatujawahi ona lami tangu tupate uhuru Kenya. Itakuwa mara ya wana wa Nyatike kupata lami kwa safari ya kwanza. Mheshimiwa Ruto anafanya kazi, afanyi? Basi tukimalizia, vijana mpo, wamama hai, wamama, Mungu anaishi juu. Nataka tuonyeshe Mwenyezi Mungu mikono yetu ya kuwa tunamrudisha Mheshimiwa Ruto kwa kiti tena. Wangapi wanarudisha Ruto kwa kiti? Sema mbili bila break, mbili bila break. Na Donya je? Asanteni sana. Totenene igoro tukaribisha omogeni tweyarigani tweyarigani bono ng'ai ebiri riatobire mente ebiri riatobuya studio Weka maboko yabere igoro tumulete. Weka igoro kabisa juu zaidi, juu zaidi. Twende chini. Chini chini. Twende chini. Chini chini. Ianze reels. Reels ianze tena. Weka buya igoro, weka igoro buya. Ianze reels. Weka igoro, iga, weka, iga, weka, iga. Twende. Weka, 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 weka. Chu. Inkobi. Asante sana studio. Tafadhali kila mmoja tusimame juu kwa sababu ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Totenene igoro kemoranje. Totenene keroyo mo asing'encho yogotera gwe national anthem. Studio tafadhali wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama bado tumesimama, wacha tuongozwe kwa maombi na Pastor Muruabe. Kindly Pastor Muruabe andosi asore asobwango. Basi tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mkutano huu mkuu hapa Nyanturago. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu wote na hata serikali yetu, na tunaomba kwamba kila mtu aliye mahali hapa apokee baraka yako, na watu wetu wa Nyanturago pia wabarikiwe na Nyaribari chache, na zaidi ya yote watakaporudi warudi salama. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi toikaranse. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, seneta wa Trans Nzoia pamoja na maseneta wengine wote ambao wameweza kufika, kiongozi wa wengi katika bunge letu la kitaifa, wabunge wote mliofika, wakiwemo wawakilishi wa kina mama, wawakilishi wodi, viongozi wa kidini, wataalamu mbalimbali. Katika sehemu ambazo zinakuza kahawa wakulima wanalipwa 120, 130, 140, 150 shillings per kilo. Ndio itasongesha nchi yetu mbele. Kilimo ndio inashikilia wananchi wengi kupata riziki. Kuna ile hatua tumefikisha, lakini kama vile nimewaambia, bado hiyo safari haijafika mwisho. Agriculture more productive, more profitable, so that many people in Kenya can earn decent incomes. Ya jumla, mnajua shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Tu shilingi ya Kenya ilikuwa inabadilishwa shilingi 167 kwa dola. Sasa hivi shilingi ya Kenya imepata nguvu kiasi. And for the last 1 year, exchange rate dola moja ni shilingi 128, 129. Haipiti hapo na hairudi kwa ile 167 ambao tulikuta 2022 because of the effects of corona. Tunakazana vile nimesema kudhibiti bei ya unga, kudhibiti bei ya petroli. Petroli ilikuwa imepanda na wananchi wengi wakaumia zaidi kwa sababu lita moja ilikuwa inanunuliwa na shilingi 217. Kila mwezi serikali inaendelea kupunguza bei ya petroli, shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5. Katika miaka miwili ambayo imepita, petroli ambayo ilikuwa 217 lita moja imeshuka kwa shilingi 43 kwa hiyo miaka mbili. Sasa inaenda lita moja 174, na bado tunasukumana na hiyo bei iteremke hata zaidi, ndio mwananchi apungukiwe na mzigo wa gharama ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi ya kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama unga na petroli, na kuimarisha nguvu ya shilingi ya Kenya, na kuimarisha bei ya majani chai na kahawa na maziwa ambao watu wengi wanapata riziki kutoka pale. Tuendelee, tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo tumefanya in 2.5 years. We have another 2.5 years to complete the journey and make the cost of living more manageable to the majority of the people of Kenya. Na ndio unaona tuko very serious. We are not available for politics and pettiness. We are very focused. Kwa sababu hiyo kazi, that is what will count at the end of the day. Hakuna kiongozi atapikwa akuliwe nyama. Kiongozi, faida ya kiongozi ni kutafutia wananchi maisha bora kuliko mahali alikuta maisha, na kuhakikisha kwamba mwananchi amepungukiwa na mzigo wa gharama ya maisha. That is our focus and we are very, very focused. Kuna watu wanataka kutuingiza kwa siasa, tumewaambia we are not available. We are not available. We are men at work. Na iko kazi bado hatujakamilisha. We want to focus on that work. Mambo ya siasa ikifika tutakuja kunyoroshana siku ya kampeni. Tuendelee na hiyo barabara jameni, tuendelee na hiyo barabara. Vile vile mnajua ya kwamba kuna sehemu zetu nyumba zingine hazina stima bado. Tunakazana na kuhakikisha kwamba kila mwananchi amepata stima kwake, kwa sababu stima sio raha ya viongozi peke yao na matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Haijalishi nyumba yako ni ya mabati ama ya mawe ama ya mbao ama ya matope, upate stima kwako, hata vile unaendelea kukazana kujenga nyumba hata bora zaidi, upate stima kwanza. Hapa Kisii County kwa jumla, wakati nilikuwa hapa Kisii last week, nilikuwa pale 2 weeks ago nafikiri, pale Kitutu Chache North, niliwaambia ile pesa serikali ilikuwa imetoa hapa, it was about 1.8 billion, sasa imeongezeka by 200 million. Right now in Kisii, programs ya stima ya last mile connectivity ya kuweka stima kwa manyumba ya wananchi na biashara ndogo ndogo mashinani hapa Kisii, projects za shilingi bilioni 2 zinaendelea ili kuhakikisha ya kwamba nyumba 32,000 mpya zimepata stima hapa Kisii County. We are connecting an additional 32,000 households here in Kisii County at a cost of 2 billion shillings through the last mile electricity connectivity program. Na hiyo kazi tunaendelea nayo. Hao wabunge wanajua ni vijiji gani, ni vitongoji gani hiyo kazi inaendelea. Tuendelee na kazi ya stima, tuendelee tusiendelee? Vile vile tuko na kazi ambayo ilikuwa imekwama kidogo. Mnajua kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa katika hali mahututi, barabara nyingi zilikuwa zimeanzishwa, zilikuwa zimesimama, na najua kuna barabara za hapa. Mimi nitarudi hapa in about 10 days maneno ya barabara, kwa sababu tumepata pesa ya kufufua miradi ya barabara ambayo ilikuwa imekwama Kenya nzima, ili tujenge hizo barabara tukamilishe, wananchi wapate mahali pazuri pa kusafiri. Tuendelee na hiyo kazi ya barabara, tuendelee tusiendelee? I know there are some roads in this constituency where we paid contractors, some are on the way. Wengine wanasema tungoje mvua ikauke. So I'll take about 2, 3 weeks, maybe one and a half to 2 weeks. I'll come back on the roads program for Kisii and for this constituency. Vile vile tumesema hivi ya kwamba wananchi wengi ni wanabiashara wadogo wadogo, wale ambao sio wakulima wanafanya hustle, wako na biashara kidogo kidogo huku mashinani. Kuna akina mama wanauza mboga, nyanya pale sokoni, tunawaita mama mboga. Kweli si kweli? Kuna watu ya bodaboda wanasukuma biashara yao na hiyo nduthi, hiyo pikipiki. Kuna watu ya mkokoteni, kuna mtu ako na kinyozi yake hapo kidogo. Kuna mwingine msichana ako na salon hapo kwa kijiji. Wakati tulikuwa tunaomba kura, tulisema tutasimama na hawa watu ambao ni watu kiuchumi wanahitaji msaada ili wapanue biashara zao, na hiyo kazi tumeshaanza. Tumesema iko program inaitwa Nyota, sana sana kwa biashara za vijana. Nyota program ni program ya serikali ya Kenya ya takriban bilioni 28 kwa kila ward. Tutatafuta hizi biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, biashara ndogo ya mama mboga, biashara ya kinyozi, ya salon, catering business, tailoring hizo, na kila ward serikali itapeana shilingi 50,000 kwa biashara 70 kwa kila ward katika jamhuri yetu ya Kenya ili kupanua biashara ndogo ndogo. Vile vile tumesema ya kwamba kwa mama mboga wetu na wachuuzi hawkers, mama mboga, tuwache kuwaachilia. kufanya biashara zao. Kama ni bodaboda wanafanyia huko kwa jua, hawana shed, hawana chochote. Wengine mama mboga wanauzia kule barabarani, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi na wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio tumekuja na program ya national government ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Already masoko 200 yanajengwa Kenya nzima. Hapa Kisii county peke yake tuko na masoko yale yanajengwa masoko 21 katika kila constituency, na hapa Nyaribari Chache constituency tuko na masoko zaidi ya 5 ambayo aidha yameanza kujengwa ama tumepeana kandarasi yataanza kujengwa anytime from now. Tuko na soko ya Keumbu, tuko na soko ya Nyabisibo, Nyabisabo, hiyo Nyabisabo hiyo, mnajua hiyo soko, na ile inaitwa Kiongoro, na ingine inaitwa Birongo, na ingine inaitwa Bobaracho. Hiyo masoko hiyo 5 we already have money, na hata hapa hii area kama mnataka soko, tutaongea na mbunge, tutawajengea soko because we have money from the housing fund to build markets for small scale traders. Ndio tuwache kuumiza wananchi, wanabiashara wadogo wadogo kufanyia biashara zao kwa jua. Vile vile watoto wetu ambao wako KMTC, wale wako university including Kisii University, wale wako kwa TVET zetu, tunawajengea hostels with the same housing fund. The housing fund inatusaidia kufanya affordable housing, inatusaidia kufanya markets na inatusaidia kufanya hostels for our students kwa TVET na university, na kujengea polisi na wale watumishi wengine wa umma manyumba, institutional housing. Kwa hivyo kwa watoto wetu hapa Kisii tumetangaza kujenga hostels ambazo itapatia wanafunzi wetu vyumba vya kulala mia nane na themanini, 880 units of bed capacity for hostels, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni mia Na hata kama hii pesa labda sio mingi sana, itasaidia pakubwa ili kupunguza mzigo wa kimaisha ya wananchi wetu. Kuna watu wengi wako na madharau mingi na kiburi kwa sababu wameshiba na wako na pesa mingi. Hawaoni maana ya program kama hii. Hawajui ya kwamba Yule kijana wa bodaboda ambaye anasumbuliwa na polisi wa traffic kila siku ni kwa sababu amekosa side mirror, side mirror peke yake, na lazima sasa polisi wamsumbue, kwa sababu kama hauna side mirror unahatarisha maisha yako barabarani, unahatarisha maisha ya wale ambao ni abiria wako, unahatarisha maisha ya wale watumiaji barabara wengine. Lakini kuna vijana wengi hawezi kuafford hiyo side mirror, ndio anatembea na nduthi bila side mirror. Hii program kama itasaidia vijana wetu wa nduthi kutengeneza pikipiki na kuweka spare ambayo imepotea, iko makosa jameni? Kuna makosa? Hao kina mama mboga hao, akina mama wako na bidii mingi, lakini utajua ya kwamba ile bidii akina mama mboga wanafanya, ile stock wanatumia ni shilingi 5,000, ndio wanazungusha stock ya 5000 ama 10,000. Huyo mama akipata another 10,000 kwa hiyo stock, she will have doubled business. Na hiyo kwa kina mama ni pesa mingi, itasomesha watoto na chakula haitakosekana nyumbani, kwa sababu hawa kina mama ni kama wanajua kutunza pesa kuliko sisi wanaume. Ni kweli, si ni kweli? Si akina mama wanajua kumultiply pesa haraka. Mama akipata an extra 10,000 ameomoka na atakuwa mambo yake yote ya familia itafanyika. So hata sisi wanaume tujifunze kutoka kwa dada zetu na wake zetu na mama zetu jinsi ya kuongeza mapeni na kuyatumia kwa mambo ya familia. Kwa hivyo hii pesa ambayo tunawasaidia mpate ni ya biashara, sio ya kukula. Usipitie pale sokoni na kukunywa naye chang'aa na pombe, alafu unaenda nyumbani bila kitu. Na ndio tunasema muwe kwa vikundi, ndio hiyo pesa iende kwa kikundi, ni ya kusaidia members wa hiyo vikundi. Nikimalizia niseme hivi, katika hii masoko ambayo tunajenga pia iko na sehemu ya kina mama na wachuuzi kuuzia bidhaa zao, na iko na cold room. Iko na cold room. Cold room ni barafu ya kuhifadhi ile nyanya na sukuma wiki isioze, ndio mama auze hiyo stock mpaka siku ile itaisha, leo, kesho, kesho kutwa, kuendelea namna hiyo mpaka siku ile stock itamalizika, kwa sababu kwa sasa wale wanauzia barabarani, kama stock haijaisha hiyo inaoza, kama ni nyanya inaoza. So the markets will help in preserving perishable products so that they can be sold for longer. Vile vile iko na social hall ya wale wanabiashara pale kufanya mkutano wao kama wale wanabiashara wakubwa wakubwa kule Nairobi. Na pia iko na ICT hub. Every market iko na computer lab ambao tutaweka kompyuta ya serikali 100, tuweke internet ya serikali bure kwa hizo makompyuta. Vijana wetu wakati wachuuzi wanauza bidhaa yao huko chini kwa soko, wakati akina mama mboga wanauza mboga na nyanya kule juu ya hiyo soko, kila soko iko na mahabara ya kompyuta. Wale wanabiashara wanataka kufanya e-commerce ama biashara ya mtandao, waende pale watafute wateja, wauze vitu zao kupitia mtandao. Na pia kuna kazi za kimitandao za vijana wetu, ili tupunguze vijana wetu kukaa bila kazi. Hiyo ICT hubs itawasaidia kuingia pale, kutumia kompyuta ya serikali, kupitia internet ya serikali, wajitafutie kazi mtandaoni. Iko kazi pale kama app developer, iko kazi pale kama transcriber, web designer, foreign exchange trading. Iko kazi mingi za kimtandao. Ile vijana wamekosa ni internet na kompyuta. Ikipatikana wataenda kufanya foreign exchange trading online, wataenda kufanya website development, app development. Ndio tuwache vijana wetu kukaa sokoni pale, ili kuja kudanganywa na viongozi na kupewa shilingi 100 ndio wapigie kelele mpinzani wa kisiasa. That is misusing young people, is misusing the people of Kenya. So we are trying our best. Kuna mahali tumefika, lakini bado tuko na another 2.5 years ya kukamilisha hii safari yetu ya maendeleo. Mimi nawauliza wenzangu, sisi zote tujumuike katika maneno ya maendeleo. Na mimi najua Wakisii ni watu ya kazi, Wakisii ni watu ya biashara, Wakisii ni watu ya bidii. Ni kweli si kweli? Bora mtu asaidike kidogo katika kilimo chake ama biashara yake, atatengeneza mali. Na Wakisii wako kila sehemu ya Kenya. Ni kweli si kweli? Si Wakisii wako kila sehemu ya Kenya? Si wako mpaka ng'ambo? Si wako huko Amerika? So musidanganyike ati kuchochewa mkosane na watu wengine ati kwa sababu sijui ya nini. Kwa sababu nyinyi ni watu ya biashara, mko kila mahali, tengenezeni urafiki na sehemu zote za Kenya, za dunia, because you are business people, you are a trading community. Na wale watu wananunua bidhaa zenu sio wale wanaongea Kikisii, kwa sababu ile vitu unahusia hapa kila mtu ako nayo. So wale watawapatia soko ni the other communities ambao hawana ile vitu ambao mna produce hapa. Kwa hivyo Kenya hii yetu tuendelee kukaa kwa umoja na tusikubali misingi ya kisiasa itugawanye, misingi ya kikabila itugawanye. Wakati wa siasa ukifika, kila mtu ataenda kupigia ule mtu anataka kura, there is no problem, tutanyoroshana. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angojee siku ingine, Mungu atambariki huko mbele. Ama namna gani, watu ya Nyaribari Chache? Mnakubaliana na mimi? Mungetaka tuendelee na hiyo barabara ya maendeleo na umoja wa taifa? Tungojee siasa huko mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Ama mulikuwa mnataka mimi nikuja hapa kuwachochea? Mimi nimeongea dakika kama 45 ama 50 minutes. Mumesikia nikiongea siasa? Mumesikia nikidharau mtu yeyote? Si nimeongea mambo ya serikali, mambo ya maendeleo, mambo ya wananchi. Niendelee kama namna hivyo ama mnataka niwe mchochezi? Niwe mchochezi wa kikabila? Na msinidanganye, mungetaka niingie katika uchochezi wa kikabila? Wangapi wanasema niendelee na mambo ya maendeleo? Na mnajua nyinyi wa Kisii na wa Meru, mnajua sisi ni jamii moja. Si mnajua sisi ni mabrothers? Ama hamjawahi sikia hiyo maneno? Si mnajua hiyo? Hata lugha yetu, mmoja akiongea ule mwingine atasikia. Si ni kweli? Si ni kweli? Unasikia ni kama unasikia hata kama uelewi kila kitu, 50-60% unasikia. Si hata damu ni moja. Mi nasikia sisi tulikuwa mabrothers. Sasa sijui nani alikuwa ndugu mkubwa, nani alikuwa ndugu mdogo, na sijui nani alitoroka mwingine. Sijui ni Wameru walitoroka Mkisii ama ni Mkisii alitoroka Meru. Endeni mfanye research mniambie hiyo maneno. Si sisi ni jamii moja? Ni kweli si kweli jameni? Unajua hapa Kisii, watu yetu hapa Kisii wanasema ati Mumeru akiwa mdogo ni Mumeru, akiwa mtu mzima ni Mkisii. Alafu kule Meru wanasema, kule Meru nao wanasema Mkisii akiwa mdogo ni Mkisii, akiwa mkubwa ni Mmeru. Sasa sijui which one is which. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, leo nimefurahi kufika hapa. Na mimi nimeletwa hapa na maneno ya maendeleo. Maendeleo yenu na mambo ya wananchi. Najua hii stadium mnangojea ijengwe. Si mnataka hii Nyanturugo Stadium hii ijengwe? Tuta, mungetaka niwatafutie pesa ya kujenga hii stadium? Nitafute pesa ya kujenga hii stadium? Wangapi wanasema tujengee vijana wetu stadium hapa? Sasa hiyo ndio maana ya kukuja mashinani, kwa sababu utasikia ile mahitaji wananchi wako nayo. Na mimi nikirudi Nairobi tukiwa na Zahir tunaenda kutafuta pesa ya kujenga hii stadium, ndio siku ile tutakuja kampeni ya kura, tuwe na kitu ya kuambia wananchi. Tuendelee namna hiyo, tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tuwatafutie stadium, tuwatafutie barabara na markets na stima, na tusimame na wanabiashara wadogo wadogo. Tuendelee namna hiyo. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo, kwa hivyo mimi nitarudi hapa, rais atarudi hapa, na huko mbele tutapangana, na mimi najua hatuta hatutakosana, tutaelewana tu. Hakuna hakuna mahali tu, hakuna mtu atatoroka mwingine, tutatafutana mpaka tupatane, kwa sababu siasa ni kubembelezana. Ni kweli si kweli? Siasa ni kifua ama ni kubembelezana? Si ni ku- ni- si ni kubembelezana? Kwa hiyo mimi najua tutabembelezana, tutasikizana, na mimi kama naibu wa rais nitafanya juhudi zote kusaidia rais katika kazi ya kuunganisha Kenya na kazi ya kuhakikisha kila sehemu imepata maendeleo sawa na sehemu zingine. Kuna watu wengine wanasema sijui wale walipiga kura wapate maendeleo ya serikali, wale hawakupigia serikali kura wasipate maendeleo. Hapana, hiyo ni kinyume na katiba. Katiba inasema ule amechaguliwa kama kiongozi ndio kiongozi wa kila mtu mpaka siku ya uchaguzi mwingine. Si Zahir ndiye mjumbe wetu? So he is our leader. President Ruto is our leader. Zahir is our MP na wale wa, viongozi wengine. Kwa hivyo nasikia viongozi wamekuwa wamechanga. Mimi tu nataka niwapatie salamu ya rais. Amewaambia anawapenda, atatembea hapa na anatambua mahasla, anatambua watu ya bodaboda na watu ya salon na kinyozi na mkokoteni, na amesimama na nyinyi vile mnatafuta pesa ya kusaidia biashara zenu, na mimi naacha mchango yake hapa ya shilingi milioni 3. Mumefurahia support ya Rais William Ruto? Mumefurahia? Nimsalamie nikirudi, nimsalimie nikirudi. Wangapi wanituma kwa Rais William Ruto jameni? So hiyo pesa iletwe hapa na huyu deputy president, huyu deputy president huyu, hata yeye achange ama aende achange. Ni lazima nichange, sina bahati, si nimeleta salamu ya rais? Si ya rais inatosha? Haitoshi, lazima nilipe airtime ile nimeongea hapa. Nichange nisichange? Wangapi wanasema nichangie wanabiashara wa hapa? Basi, kwa hivyo hata mimi nitasindikisha mkubwa yangu rais na shilingi 10,000 ama ngapi? 20,000, 40, 60, 120, 150, eh? 300,000, 2 million shilling. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo. Hawa, asante, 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 asante. Hao viongozi walikuwa wametoa pesa yao. Ule hakutoa akuje atoe saa hii na asalamie. Ule hajatoa akuje hapa asalamie. Dakika moja ya salamu, dakika moja ya kutoa mchango. Wapi makofi ya hao? Hao kuna waheshimiwa, Kuna waheshimiwa walikuja baadaye. Tungetaka kila mheshimiwa dakika moja ya salamu, dakika moja ya pesa, ama namna gani? Si Deputy President ameshaongea kwa niaba ya serikali. Sasa waheshimiwa wetu, salamu dakika moja na pesa dakika moja. Wacha niite Mheshimiwa Alpha Miruka, mbunge wa Bomachage Chache. Wapi nduru ya Alpha Miruka jameni? Wapi nduru ya Alpha Miruka jameni? Tigera igo, tigera igo. Bwana asifiwe. Kora iga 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 iga. Bwana asifiwe sana. Mumanyete omuchumba oyo. Nje ngoro kwa alfu mwana wa pastor. Na achire kubakuani ere buya gosere bobe. Ere buya gosere bobe. Iga iga ng'aki omuchumba akorokwa. Zahiri Janda. Hebu nione Zahiri, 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 Zahiri. Kai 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 kai. Zahir, Zahir is a good guy. Zahir is my friend. Tuachira ama tukamange tukorigi chikura. Ege ege tieke atarabo mochumbe naende bunaro mochumbe. Gaki moko mubwate simo gambi. Ngo moya ni mune naende. Igonsa iri bweka bweka bweka. Mumaete sai no musanu we president. Ngaki president korokwa. William Samoei Tigangonda Ruto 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 Ruto. Ay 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 ay. Abanyali bali n'abantu abaya. Your Excellency, thank you very much for coming. Other members of parliament wamekuja kupea Zahiri support. Mungu awabariki sana. Sasa nataka niwapee mambo mawili. Jambo la kwanza, usiwahi danganywa kwamba mfumo wa SHA haufanyi kazi. Nataka ukitoka hapa kama hujaregister, enda register o register ese SHA. Why? Ukiwa mgonjwa hakuna mtu atakusaidia. Mwenye nakuambia yeye hatajisaidia kivyake. Kwa hivyo wewe make sure you are registered katika mfumo wa SHA. Tuko pamoja? Namba 2, hapa Kisii tuko na housing program. Mnajua hivyo? Nyumba za serikali zinajengwa hapa Kisii. Siko Masimba, siko kwangu Ogembo, sitaanza Kisii, hata hapa Nyaribari zitaanza. Kwa hivyo make sure umeregister katika boma yangu ukae na nyumba. Tunaelewana? Na hiyo nyumba inataka ID yako na wewe mwenyewe. Huwezi kuwa na nyumba mbili. Kwa hivyo msidanganywe, this government is working. Erebuya gosere bobe. Ntoko yebwate sia. Esa iya marketing ndio kwa na mange ese ni excellence yokwanire. Na nchi nko basuku mirande 200,000. Wapi nduru ya Alpha Miruka jameni? Haya. Praise God. Chisweetheart. Chisweetheart. Kakimo karibu smile buya. Naende mbaelinde. Ti baby. Your Excellency, hapa Kisii wazee wetu wanatupenda. Hivyo umesikia anaita kina mama sweetheart, wazee wanatuita sweetheart. Ama namna gani ya kina mama? Na nyinyi mnaita aje wazee? Baby. Leo tumejionea maajabu. Ukweli wageni wakija, wenyeji wanafanya nini? Kama hatungefurahia mjumbe wetu Zair apange huu mkutano, wamama na wazee mungepata pesa za chama, warudi na pesa ama mupate pesa? Tulete maendeleo ama tulete propaganda? Mnataka maendeleo? Tuwafanyie maendeleo? Your Excellency, watu wetu huwa kwanza hapa Nyaribari huwa mnaelewa umuhimu wa kukaa kwenye serikali, uongo ama ukweli? Kwa sababu serikali ni ng'ombe ya maziwa, mtu anafanya nini? Si ndio? Kwa mama mtoto ukiingia hivi kwa nyumba kama ananyonya, si huwa anafurahia? Mtoto amesema sitaki nyonyo, si tunapea mtoto na tusiendelee, tunapea nani mwingine? Sasa mimi kama mama county nashukuru sana kwa hao wageni wetu wenye wamefika hapa, na Mungu awabariki warudi tena, kwa sababu wageni wakikuja mambo yetu inakuwa sawa sawa. Leo sitakuwa na mambo mengi, nataka wageni waongee. Mimi nitatoa mchango wangu wa 150,000. 150,000. Asanteni Thank you. Thank you very much. Asante Mama County, ubarikiwe. Thank you very much. Asante sana. Wacha nimuite Mheshimiwa Dan Manduku, Mheshimiwa wa Nyaribari Masaba. Nyaribari Masaba, Architect Dan Manduku. Abanyaribari baminto tukwana niga kamako mbiya muri abanyaribari mbiya muri nainde ng'aki marocha abageni bakirire roga abang'ina mwagokire mugogete lakini omujumbe wino okorugusairi janda ntukumwira kabere onya goikara nsitega nainde turi kwakira zaidi ekura tiamarira kobokwa igoro eh onya goikara nsitega nainde turi kwakira zaidi ekura ng'ako korokondore igo mwensi mwanchire zaidi janda moro kia boko iga bono nimbwato goichana montegerere buya omomura oyo oyo omomura ominto lakini rende omogaka nare korusa itaria okomorama okomoroka omoisia kero mwachiete gochora omwachorete omojumbe gose na omoisi mwachorete mogachora omojumbe gose omoisia ng'aki mogotebia omogaka oyio akore ki abang'ina kura ase omogaka oyio abagaka ebichuri ase omogaka oyio inche omanyete nadoka omoisia nabareng'aini tata lakini rende egento neke kera etwe egasi njamosenyete gakora ki asike abarai bachoriri akora ki asike zairi janda asike n'abarai bande bachoriri engaki yanje akora ki njaherete egakora ki. Your Excellency, thank you very much for coming to Nyaribari together with other leaders. We're very happy and grateful to the efforts that the government is doing to uplift the standards of our people. And going by today's mood, our people are indeed very happy. Mugogeti? Wana chibesa chia chira chinyinge ndoche nintarurende. Tikugenda gonti chia. Eh? Mbaya chibesa? Aya bwana, nje nasirire moyo goyo. Ngapi? Shilingi 1,100. 100,000, 100,000. Mbia mama Wapi sana. makofi ya Dan Manduku? Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Steve Mugaka, MP for West Mugirango. Thank you, thank you DJ. Mbuya mono. Abanyaribari abanto ba Kisii County nkwaningo inche nomogirango nkwaningo. God is good All the time. and all the time. God is good. Thank you so much, Your Excellency, ndugu yetu Farouk and my colleague MPs and all other leaders. Mimi kwa majina ni Steve Mogaka, taaluma yangu ni wakili. Constituency yangu ni West Mugirango. Abagirango bantebi ng'a Nyaribari ase omosani one Zairi Janda akogamba ndeta amaiga bwatanga amaiga nokoboko gocha igoro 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 igoro, igoro. My, my brother Zaire, thank you for being an exemplary leader and I have come to benchmark. I can promise you, nikirudi kule kwetu, I want to have three times this crowd, abantu mara gatatu buna muri. Lakini bono tigamba omweng'e, turi omuwakili buwakili, abagusintora, abagusintora, mubayete bayeno tigamba korie interview onye kiaborire nchera rogoro ng'ayo aya onye kiabora nchera rogoro ng'ayo gokerigeria ndogoro okobuta gose nchera maate. Sasa leo hii wacha niseme, naibu wa rais akiwa initoke, mimi ni mjumbe nilichaguliwa kwa Jubilee, ilikuwa Azimio, na mimi nilipangwa na yule mtu wa kwetu alikuwa na mamlaka kubwa zaidi katika hiyo serikali, akatuambia laini ni hii, na mimi mtiifu nikafuata njira ruguru abwasi twakerigeti ntwakanyorete mbura njira mata akere igo nimbwata akiria karongo kerigeri njira mata oyo obutete njira ruguru ng'aki tokomotebia arwo takorwo naki nkogoteberi ng'a tiga mbatebi naende bagwakirie togosoma history eyoyo taigwa gese Kenyatta akwete abantu boka basoire State House after Kenyatta akwete. Na siku moja, siku ya kiyama, Mungu atakuja kutulia, kwa sababu sisi ndio tumepewa hiyo jukumu ya kufunza. Funzeni watoto wenu, funzeni watu wote katika hii country yetu ya kwamba sisi akina mama tunataka amani, tunataka kutembea, hatutaki kupigwa, hatutaki tupige wengine, tunataka watu wa, watembee na amani, ndio Kenya yetu itaweza kuendelea mbele. Leo hii mumeona wageni wetu wamekuja kwa sababu ya maendeleo, na sisi ambao tulikuwa nje ya serikali tumesema lazima tukae ndani ya hii serikali, ndio maendeleo ya kuja hapa kwetu Kisii. Sasa sisi ndio mlichagua, tukikaa nje ya serikali tutapata vitu kweli? Hakuna. Hatutakuwa na vitu ya kuwaletea. Kwa hivyo kwa sasa tumesema tuweke siasa kando, vitu itiririke, ikuje hapa kwetu Kisii, ikuje Nyamira, tupate maji, tupate stima, tupate mabarabara, watoto wetu wasome vizuri, tuwe na madarasa mazuri, na hiyo yote inatoka kwa serikali. Kwa hivyo, Your Excellency, we want to assure you, sisi ambao tulichaguliwa kutoka eneo hili, hasa wa mama na wale wengine umeona hapa, we are ready to walk this journey. Amen. And we want to ask you, our region, our area, there are many things that we are missing. And you have promised that we are going to get. So we shall be with you. Kabisa. Mang'ana itaria maya. Totare na barabu na intu tonyore binto. Ing'ore iga igo tari gwaka ebango. Mori korwa ebango. Totige ebango yaito isiko eyende sa moroche muna chindege chiaite tata chindege esi ne chibesa chiaite ka. Na intu chiiteke iga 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 tonyore ebinto abanto baito banyore siasa gegocha gocha tocha koyaka chingaki chiaye. Tari bo? Yes. Nyasaye abaseseni kabisa, mutusabireni nande musabire mama county Cherusha Momanyi, si mnajua huyu mama ndiye atakuwa gavana wa Nyamira hivi majuzi. Mungu awabariki na asante Thank sana. you very Thank much. you, Your Excellency. Thank you. Mama achange asichange? Asante sana. Mama achange asichange? Yes, Na mimi mheshimiwa. nimechanga mchango wangu wa 50,000 50,000 shillings. Wapi makofi ya mama? Wacha sasa nimuite. Unajua huyu Zahiri ako na marafiki kutoka everywhere. Iko mbunge ako hapa wa kutoka Kavete kule Kiambu, anaitwa Mheshimiwa wa Mashukuru. Wapi nduru ya Mheshimiwa wa Kavete? Mheshimiwa wa Mashukuru, jameni. Basi Asante sana Mheshimiwa Deputy President, watu wa Kisii, Bwana asifiwe. Amen. Wairire iga iga. Haya haya haya, niulize, huwa mnafurahi hivyo? Huwa mnafurahi hivyo? Mnapenda Deputy President wetu akuje tena na tena? Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu umetembea mahali tofauti tofauti ukileta empowerment. Juzi ulikuwa pale Kabete na wamenituma nikuletee shukurani. Asante pia kwa sababu ya siku ya leo umelete maendeleo hapa Kisii. Mnampenda? Jambo la pili, huko kwetu tunasema tutakaa ndani ya serikali. Hapa mnasema nini? Ndani ndani ndani. Ni wangapi watakubali tukae ndani ya serikali? Jambo la pili, nataka kuwauliza hapa, mna- mnaingia gari ambayo iko kwa stage ama mnagojea yenye inakuja? Yenye iko wapi? Hata sisi huko kwetu tunaingia ambayo iko kwa stage. Kwa hivyo hatugojei yenye inatoka Nairobi ndio tuingie. Jambo la tatu, kwetu tunasema tunataka maendeleo, hatutaki siasa wakati huu. Nyinyi mnasema mnataka maendeleo ama siasa? Maendeleo ama siasa? Maendeleo. Your Excellency, asanti na muendelee kupata maendeleo. Sisi huko kwetu nikiwaongoza tu, tunasema president wetu ni William Samoi Ruto na makamu wake ni profesa nani? Si hata nyinyi mnasema hivyo? Nikifika huko kwetu niwapelekee salamu kabisa. Githua wa Mashukuru kutoka Kabete. Githua Mungu wa awabariki. Mashukuru, MP for Kabete. 100,000. 100,000. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wacha sasa tukielekea kumalizia, nimuite Mheshimiwa Jane Kagiri, women rep wa Laikipia. Wapi nduru ya Jane Kagiri jameni? Wapi nduru ya Mheshimiwa Jane Kagiri? Asante sana DJ, Deputy President wetu Kithure Kindiki, viongozi wote na watu wa Nyaribari Chache. Wairire, Wairire, si mnaona najua kidogo. Mungu ni mwema na kila wakati. Yule ananiona akubali kunisalimia hivi kwa hewani. Jina langu ni Jane Wangeshi Kagiri kutoka kule Laikipia County, na pia kule Laikipia County niko na watu wametoka huku Kisii. Nikirudi niwapatie salamu. Huko wanajiita Egesa. Egesa ni kusema aje? Ni kitu mzuri? Ni kusema pesa? Egesa. Sawa, nitafikisha salamu. Kitu yangu ya pili ni kuwashukuru kama wakaazi wa Nyaribari Chache. Juu siku ya kura mulienda mukachagua kiongozi mashuhuri ambaye anaitwa Zahir Janda. Simjipigie makofi. Kitu ya pili mukafanya, mukaenda mukachagua Mama Doris Donya. Mimi leo nimekuja kuambia asanti, asanti sana kwa kutuletea waungwana katika bunge, viongozi wanawapenda na viongozi wanawafanyia kazi. Mimi Deputy President, kwa niaba ya wakazi wa Kisii na wale wa Laikipia na wale wa nchi mzima, nataka kukutuma kwa president wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na mimi tafadhali nataka kukutuma Your Excellency umwambie asibabaishwe, asitishwe. aendelee kusaidia mama mboga, watu wa bodaboda, wale wa mijengo, wale wanajaribu kujiinua. Hawa ni watu wake. Msichoke kuzunguka nchi mzima mkiletea pesa kwa watu wetu. Tulipokuwa tunafanya campaign, tulisema pesa mfukoni. Si hii ndio pesa mfukoni? Kuna ingine? Tafadhali Deputy President, sikia umekaribishwa Kisii, sikia umekaribishwa Laikipia na pahali popote katika hii nchi. Watu wa Kisii, nimeona mnapenda kuimba. Niwafunze wimbo moja ya Kisii. Mmetayarisha sauti? Fanyeni iko sawa? Mimi nikitaja jina na nyinyi mnasema Isano naende. Hiyo ni sawa? Tuko tayari? His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Isano naende. Ah, nyinyi mnafanya aje kama hamjui kuimba? Si tunajua venye tunafanya. Kwa hivyo tukisema Isano naende tunafanya hivi, si tutakuwa tukiweka kura hivyo? His Excellency Dr. William Samoei Ruto, His Excellency Kithure Kindiki, Mheshimiwa Zahir Jana, Mheshimiwa Doris Donya. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana. Nitatoa 100,000. 100,000. Thank you very much. Thank you Mheshimiwa. Sasa tunaelekea kukamilisha. Tuko na MCAs watano. Nitauliza MCA wa hapa ataongea kwa niaba yao, lakini wote wakuja hapa mwaone. MCA wa hapa ndiye ataongea kwa niaba yao, hao wengine awataje majina ili tumalizie. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Steve Arika. Bas, tuendeke, tuendelee. Bas. Yes, Mheshimiwa, endelea. Abantu baito mbiamole momanyete naginkorokwa Jiintroduce dakika moja moja. Abang'ina hi. Dolphin bwali obwali bwa bwali. Very good. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Bwali. God is good All the time. all the time. God is good. Ayub Tumbo kutoka Nyamira, Nyansiongo ward where we have a by election. Therefore mimi natembea na hii serikali sababu vijana imepea Asante. vijana nguvu. Thank you. Well done. Abang'ina mbiyamole. Nabateti nongocha gotigara gaiga. Nchasamarete nkorukwedina kwamoka koruma choge mbiyamole. Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Abantu wa minto mbiyamole. Mbiyamole. Asamariya zangoro ko Mheshimiwa Shem kubirongo ward isa mbiyamono. Thank you very much, Mheshimiwa. Abantu ba Nyaribari hamjambo. Tujambo. Abantu ba minto nkwarerega abanyaribari ba minto. Yes. Biamono, thank you so much. Njego kuru kumosotio nkoba Darius emburembe ng'akirakondoka. Nje no monchari naande secretary general ya UDA county ya Kisii. Nuna abantu abaya sogoja. Your Excellency the Deputy President, you are a great man. This cause that you have started to empower our people is what people have been intending to do. Tiganya sago sesenie, Mungu akubariki mpaka ushangae. Thank you. Nilikuwa ninaomba kitu moja abantu bamito banyaribari. A second. Abaraiya babaitu muno moja umugorami uyu sairi chando baretira. Uretira utugo koira abantu abanene Kenya baretira. Timwancha mugakonde bwensi amuchungeriga. Yes. Mwancho omwana oyo minoko bakonya achongeribwe. Nkomobwate simore. Nkobwate simore omusike William Ruto. Nkobwate simore omusike Kindiki. Abantu ba miteru na abantu abaya. Your Excellency vile umeleta mambo mazuri hapa Nyaribari chache. Yeah. Mimi kwa niaba ya watu wa Bonchari ninakuomba utupangie hiki kitu, Takuja. tutashukuru sana. I'll come. Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa. Hi. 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 Oya gonna kupita Moindi was a boy. The mama eji. Thank you so much. Nabakwanyiri mwensi mbiyamole. Abang'ina ng'orokia okoboko igonye moigwete buya. Nchasamariete nkoro ku Purity morakirera koru Bonchari Igo nde director ya Bomas of Kenya. Mbuya mono, naende tosupport eserekari eye iga amang'ana ya ebipindi biria bire moino iga aria, torabitiga. Emiaka eye nane yatigaire, omorai Ruto agenderere gotorenterera amagenderero gocha gusii iga iga, na ebinto ebinge. Mbuya mono, Nyasae abasesenie. Your Excellency, maneno yetu kama MCA tuliambia Sairi Janda atakueleza. Asante. Thank you very much. Haya. Bas, wapi huyo Matoke? Ule mtu amechaguliwa na rais hapo, haraka haraka tafadhali. Dakika moja. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Bantu ba mintombi yamore. Bararango igonye wacha noko bokonye wacha noko boko. Abang'ina moro. Lero lero bakungu tigato kwane. Mbuya mono sana. Ntagete nkwane ng'ana eye moiga. Gaki twabeire no mogoko. Twabeire no mogoko naende gotogoteba ng'a Nyasaye oria okonyete Mheshimiwa William Ruto akamorusia insa aria akamoimokereria igoro. Ebuku ngotebere ng'a oria ogwekai Nyasaye niga agokora ki? Barenga bagoteba ng'a William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Mbuya mono sana. Elio mwali pi Mheshimiwa Naibu wa Thank you, Rais. thank you. Mimi nimefurahi sana kwa sababu umeleta hii jambo hapa kwetu Nyaribari. Nimefurahi kumwona mheshimiwa mbunge wangu kutoka Nyaribari Masaba na ninajua mtatuandalia jambo kama hili. Yes. Na mheshimiwa Nyaribari Masaba, nimefurahi hata kama ulikuwa upande ule mwingine, sasa umetujoin katika kufanya maendeleo ili mambo kama haya yaje kwetu Nyaribari Masaba. Mimi Manduku. ni kitimba mimba wa rais na ninawaambia mbiya mono sana Asante. Nyasaye abasemie Asante. togendelee gogochigo mbiya mono. Thank you very much. Iko Natoa shilingi 50,000. 50,000. Cosmo, sema jambo moja dakika moja. Huyu rafiki yangu anaitwa Cosmo Choi. Asante Wapi sana. nduru ya Cosmo Choi jameni? Thank you, thank you, Naibu wa Rais. And God is willing, you're gonna be our sixth president of Kenya. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Kasmo Joy. Hiyo ndio my motto ni before niongee. Nataka kuwashukuru na ngobateyo andu baminta banyaribari ama iga mange kuri bobasi mbuya muri. Bobasi bari barabumba bwati mobunge. Ingayo mobunge bobasi araru chibesa. Igasirete. Imoyare. Okay. Kakiti sitaongea mingi sababu naona kila mtu anataka kuongea. Nataka kutoa shukrani Deputy President wetu, umefanya kazi, umetembea, umeunganisha Kenya. Wewe ni mwanaume, haki ya Mungu. Sitaki kuongea vile sana. Let me approve the message. I Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ine. Thank you very Haya, much. Pesa, pesa, pesa. Ametupa shilingi 20,000. 20,000. Wapi makofi ya Cosmo Choi? Yes, sema jambo, sema jambo ndugu. Aya, abantu baminto mbuya more ona achira na mang'ana abere. Your Excellency, you allow me to speak on those. One, huyu jamaa kuja Sairi, Sairi kuja. Huyu jamaa Your Excellency, tulipigana vita kutafuta hii kiti akanishinda. Among the 12 contestants, I was the only person ambaye alimwandikia congratulatory message na ni mimi namsupport hata saa hii. Very good. Excellent. Namba ya pili, wakati aliniambia kuna mchango, nikamwambia mimi kwa sababu ya njaa na maneno mengine nilienda upande mwingine. Si nikuongea ukweli? Lakini sasa umerudi. Sasa nimekuja hapa kuambia naibu wa rais ya kwamba I wanted him to listen. Your Excellency. One minute. Na kukuhakikishia ya kwamba Yeah. as a leader Yeah. na ni mimi nimekuwa MCA 2 terms. Yes. Nataka unipatie appointment. Okay. I confess before you and I confess before the president. Zairi uniletee huyu mtu. Haya. Niletee huyu mtu. Asante sana. Asante sana. Very good. Nashukuru sana. Watu yetu mmefurahi? Mmefurahi? Huyu Zairi anatosha hajatosha? Zairi anatosha hajatosha? Aendelee namna hiyo kuwatafutia mali, kuwatafutia maendeleo. Wapa nione wale wana support Zairi hapa. Zairi, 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 Zairi. Bas, ni mungetaka nirudi hapa siku ingine nitembee hapa. Nataka sasa, wachaneni na hiyo mambo ya pesa, imeisha sasa. Nataka sasa tusimame kwa wimbo wa taifa na pia munitume na salamu. I also want to take a salute from you guys. Yaani mnakujanga kwa wingi hivi jameni. Siku hata nimeangalia pande hii imejaa, pande hii imejaa, huku kumejaa. Hey. So watu wetu ya Nyaribari Chache, mimi nimefurahi sana. Mimi vile mmenialika hapa nitarudi na just I, so that I repeat again, saa hii sio wakati ya campaign. Siku ya campaign itafika, na ile itasaidia wale ambao wanatafuta viti ni ile kazi ambao watakuwa wanafanyia wananchi, ile kazi itakuwa imefanyika. Kwa hivyo mimi nawasihi muendelee kusupport viongozi wenu, muendelee kusupport rais na MP wetu hapa, women rep wetu na viongozi wote ambao mmechagua wawafanyie kazi. Sasa nataka mnitume na salamu ya president, kwa sababu president hayuko hapa, lakini si umeona amesimama na sisi jameni. Nisalamie rais, wacha nione kwa mkono wale wanasema tusalamie rais. Na mimi mungetaka nirudi hapa tena, wacha nione salamu wale wanasema nirudi, nirudi. Very good, asanteni sana. Wacha tumalizie kwa wimbo wa taifa, alafu Mheshimiwa Zaira atarudi hapa ndio awapange vile mtajipanga na hii maneno yenu. Kwa hivyo tumesanya 10,200,000, 10,200,000. Wapi makofi ya Zair Janda? Wacha nione wale wamefurahi na kazi ya Zair Janda. DJ, DJ. DJ. Reels. Bosi sasa hapo inabidi tukatike.